Анемподист Иванович Софронов Олох дьэбэрэтэ Дьиҥ олохтон түөрт төгүллээх оонньуу, оонньуур дьоно Баһылай биоһун саастаах мааны баай киһи, Алааппыйа биоһун саастаах кини кэргэнэ, Уйбаан кинилэр уоллара эдэр киһи, Маайа кини кэргэнэ 20 саастаах, Даайыс Баһылайдаах кыыстара 20 саастаах, Отчут кинилэр үлэһиттэрэ 25 саастаах, Лэкиэс биоһун саастаах мааны, Хаалдьыт Байбал 30 саастаах сэнэх таҥастаах киһи, Ойуун Маайа доҕоро киһи, маҥнайгы киһи, иккис киһи. Маҥнайгы төгүлэ Саас Баһылай балаҕана мааны сэптээх сэбиргэллээх, хаҥас оһох чанчыга сылабаар оргуйа турар Алааппыйа ороҥҥо олорон иистэнэр. Алааппыйа иистэнэр таҥаһын көрө-көрө «Бу курдук тигэн туох таҥаһын оҥоруох күтүр өстөөҕүй, тугу да оонньуулаах оҥорбото баар ээ» Маайа, кэл эрэ бу дьүһүлээн тикпиккин көр эрэ Маайа кэлэн турар. Алааппыйа, бу курдук тигэр куолу дуо? Таҥаскын барытын сиигэр ыытан кэбиспиккин. Тугу санаан олорон бу курдук дьаабылаатыҥ? Маайа, тик диэбит сиргинэн тикпитим дии, куһаҕан буоллун диэбэтэҕим. Барар. Алааппыйа, улаханы бүтэрбит киһи буолан саҥалаах ээ, уоһун кытта. Дьоллооххо миэхэ дьэ киһи бөҕөнү таҥара түбэһиннэрбит, туох үчүгэйин көрөн дьон бары иистэнньэҥ, дьаһаллаах диэн аатырбыттарай. Холоон, хата киһи бэлэмнээн биэрбитин аһыы-аһыы киэргэнэриттэн атыны көрө иликпин. Бии кыыс ханна түһэн хаалла? Хайа, ханна баран хааллыҥ, кэлэн тик Тахсар. Маайа кэлэн ороҥҥо олорон тигэр. Тыллаах, батарбат тойоҥҥо хотоҥҥо түбэһэр өлүү да буолар эбит. Инчэҕэй эттээх киһи тулуйарыттан ааста. Тугу да оҥорон кинилэр харахтарыгар сөп түбэһэрбиттэн аастым. Хара сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы икки киһи хардарыта талкылыылларыттан тулуйумаары да гынным. Бу курдук олоххо олоруом кэриэтэ эргэ тахсан силигилээбэтэҕим да буоллар ордук буолуо эбит. Саатар эрим киһи курдук саҥалаах-иҥэлээх киһи буоллаҕа дуу, мэлдьи ууну омурпут киһи курдук сылдьар эрэ баар. Тохтуур. Баһылай киирэр, Маайа ииһин туппутунан быыс иһигэр барар. Баһылай Эдэр үчүгэй кийииттэнэн оҕолонон үчүгэйдик, ыраастык олоруохпут диэбиппит быһыыта холоон буолсу, бэйэтин үчүгэйин өҥөнөн көрө-көрө оҕо курдук олорууһук быһыылаах. Дьиэбит бэҕэһээттэн харбана илик, олорор. Маайа оһох чанчыгыттан минньик ылан дьиэни харбыыр. Соруйбуккун төттөрү этэ иликпин. Тугу үлэлээҥ диэбиккитин үлэлииргэ дылы гынабын дии. Бэйэм үчүгэйбин көрүнэ олоортум суоҕа. Бүтэн барар, Баһылай. Көр, ити бэйэтигэр саҥата диэн уот бэлэсэ, улаханнык хотуой. Кийиит оҕо аҕа тойонун кытта ити курдук кэпсэтэр куолута дуо? Миигин утары саҥарыахха сөптөөх дуо? Ити майгы иннигэр эргэр этэн таһыйтарыахха сөп. Оччоҕо ити саҥан тохтуо этэ. Аныгы баҕайылар тугу да бүтэрбэккэ сылдьан тыллаах сыҥаахтарынан эрэ кынаттанар буоллахтара үһү. Бэйи, тукаам, үөрэнэн сыһыйан иһиэҥ, дьоҕойон гынан эрдэҕим буолуо. Манна ийэҥ-аҕаҥ биэбэйдиирэ суох, Туох туһугар кийиит тойонун, хотунун атаҕар үҥэр куолутай? Ол туох суолталааҕын акаарыа эн билэҕин дуо? Бу оботун көрүҥ эрэ, миигин утары саҥарар буоллаҕа. Алааппыйа мас көтөҕөн киирэр. Алааппыйа Ити мас көтөҕөн киирдим да илиим хараарбата. Олорон табах тардар. Баһылай Эмээхсин, Алааппыйа тугуй? Кийиитим миигин кытта дэлби этистэ, аны кини баарына саҥарыахпыт суох. Алааппыйа Этистэ да, чэ буолуох киһи буоллаҕа, ол туохтан? Баһылай Дьиэ харбамматах диэбит буруйдаахпын, аны хотуммутугар утары тыыммакка эрэ үҥэ сылдьыһыкпыт, куһаҕан акаары киһиттэн сылтаан киһи айыыга барара диэн ити буоллаҕа. Алааппыйа Ото ол майгытын-сигилитин эригэр этэн буойтар ээ, былыр мин да хаһан эрэ кийиит буола сылдьыбытым, мин да тойонноох, хотуннаах этим, онно тылларын утары саҥарыахтааҕар иннилэрин да быһа хаампат этим. Аныгы төрүөх үтүөтэ ити буоллаҕа дии. Хата сыспатаҕар баһыыба. Мантан аттах сынньыа даҕаны. Даайыс киирэн оһох аттыгар турар. Алааппыйа улаханы «Хайа аҕал эрэ ити иискин хайдах дьаабылаан тигэн эрэҕин көрүөх». Даайыс «Бэйэм мин аҕалан биэриим». Алааппыйа Даайыска «Эн эмиэ тоҕо чобооххойдуҥ? Бэйэтэ да аҕаллын ээ, атаҕа суох буолбут дуо? Балай эмэ дьиэрэҥкэйдиир дии». Маайа аҕалан биэрэр, тахсар. Алааппыйа көрөр. Бу манан эмиэ иҥэрэн кэбиспит дьэ үчүгэй да сордоох доҕор соруйан өсөһөн дьаабылыыра буолуо Даайыс көрөр ийэ оттон үчүгэй буолбат дуо мин көрдөхпүнэ буорту буолбатахха дылы дии саҥаһым эрэйдээх олус да муҥнуугут ээ Алааппыйа олус саҥаран туох диэтим эн кинини эмиэ тоҕо көмүскэстиҥ Баһылай хотуой. Ханна сырыттыҥ эмиэ уолаттары кытта сарсыакалаһа дии. Эн эмиэ саҥаһыҥ киһийдэх курдук айыыны сааты умнаары гынныҥ ээ. Даайыс ханна да ыраах сылдьыбатым, туох да айыылааҕы сааттааҕы оҥорботум. Саҥаһым да оннук сааттааҕы оҥоро сылдьан көрө иликпин. Сытаан да сылдьыахпыт суох. Баһылай, бэйи сүүрэкэлээбиккин эйигин да тохтотуом. Кыыс оҕоҕун, сокуоннай сааскын туоллуҥ, өйдөнөр, куһаҕаны үчүгэйи арааран өйдүүр кэмиҥ буолла. Киһи атаахтатан дьээ дьээ диэтэҕин аайы өрө баран иһэҕин. Кыыс оҕо эр киһини кытта сылдьыаҕынааҕар буолуох кэпсэтиэн да түктэри. Ыалдьыт, хоноһо баар буоллаҕына кыыс оҕо быыс иһиттэн тахсыа суох тустаах. Эр дьон диэки көрүө, күлүө, оонньуо суох тустаах. Хор кыыс оҕо диэн оннук буолар. Саат-суут буолбат дуо кыыс оҕо эр киһини кытта сүүрэкэлиирэ. Даайыс, кими да кытта сүүрэкэлии иликпин. Киһи буолан баран дьону кытта кэпсэтиэ уохпун дии. Арай улахан буруйдаах хаайыылааҕа киһини кытта кэпсэтиннэрбэттэр дииллэр. Миигин эмиэ ол курдук оҥороору гыммыккын дии. Алаапы, кэбис тукаым, айыы, хаайыылааҕы ахтыма. Ол киһилии дьон буолаллар үһү дуо? Ити курдук саҥарбат буол, Баһылай. Мин эйиэхэ кыыс оҕо эр киһини кытта кэпсэтэрэ сатаммат диибинэ. Хор ол кэпсэтииттэн араас куһаҕан саат-суут тахсар куолута. Ону билэҕин дуо? Ыкаарыы. Кыыстаах киһитим киксэн бараннар бүгүн соруйан миигин кыйахалыыр күннэрэ буолбут эбит ээ. Сөптөөх баай киһиэхэ эргэ таҕыс диэри буолбаккын, көссүөтүк сырыт диэтэххэ кыыһыраҕын. Аны мантан антах эн көҥүлүҥ буолуо суоҕа ээ. Төрөппүт, ииппит, аһаппыт киһи мин эйиэхэ баҕас тойон буолаа инибин сөбүлүүр киһим эрэ ыйыттар, эйигин кытта чаабыйдаһыыта суох биэрэн кэбиһиэм. Ээ, Алааппыйа, оҕонньоор, оҕобун олус саҥарыма даа. Өйдөнүө буоллаҕа дии, мин оҕом ама Маайаны батар үһүө. Баһылай улаханнык суос-соҕотох эн таҥнары үөрэттэргиттэн бу кыыс буорту буолаары гынна. Үөс батааскы биэрэргин көрөн иһиэхпит, Даайыс. Ол биэс уонуттан тахсыбыт огдообо оҕонньорго эргэ тахсыбатахпына буруй, буруйга ончу ылыммаппын, билигин даҕаны сөбүлээбэт киһибэр барыам суоҕа, эрэйдэнимэҥ даҕаны. Баһылай, ол оҕонньор эйигин кырытыннарыа суох киһи үһү дуо? Итинник буоллахына эн сөбүлүүргүн сөбүлээбэккин ыйытар да биллибэт. Тохтуур. Били күтүр өстөөх эмиэ ыалга тахсан түһэн хаалла ээ. Эр дьону дуулуу олороро буолуо. Уйбаан киирэн саҥата суох олорор. Алааппыйа «Тукаа, ханна сырыттыҥ, Уйбаан?» «Мунньахха». Алааппыйа «Туох солуну иһиттиҥ, тугу дьүүллэстигит?» Уйбаан «Буоһалаах дьүүл суох, били Дьахтар ханна барда? Баһылай «Ойоҕуҥ эн эрэ суох буолларгын дьиэҕэ таба олорбот, ханна-ханна сылдьарын кинини ким билэр?» «Эпчи! Оо, тойон таҥара, аанньалым чугас буолан аҕыннаҕа буолуо» Дьааһыйар айаҕын былаҕастабыы охсор. Даайыс күнү быһа дьиэтигэр иистэнэ олорон баран сип-сибилигин таһараа ыалга тахсыбыта ханна да барбат, бара да илик. Баһылай кыыһырбыт. «Бу ойоххун буой, Эр киһи ойоҕу буойар, дьарыйар, үөрэтэр куолута. Бүгүн миигин кытта дэлби этистэ, биир да тылы босхо тыыннарыа суох, көннөрү үөрэтэн саҥарбыппар сирэйин тириитэ дэлбэритэ ыстаныар дылы кыыһырда этэ. Этэ аһыйыар дылы таһыйа түһэн биэрдэххинэ ончу туоҕа да көҕүрүө суоҕа. Алааппыйа онто суох киһигин буойдаххына, үөрэттэххинэ сөп буолсуо, алыстаан эрэр. Эгэ оҕонньору утары көрөр киһи миигин киһи гыныа дуо, бии, этэргэ дылы дьахтар таһыыртан туох да буолбат баҕайыта. Даайыс Убайым Маайатын тугу гыммата диэн кырбыай, ама наар таҥнары баттаабыккыт иһин Маайа даҕаны киһи буоллаа дии, мин санаабар кини ончу туох да буруйа суох. Суох эрэ диэн алыстыыгыт ээ, Баһылай. Лахсыйыма, бу кыыс хас саҥа ахсын ииристэ сылдьар буоллаҕай, иирээри гыммыт дуо? Маайа саҥата суох киирэн хаҥас диэки барар. Алааппыйа, хайа дьаарбайыҥ бүппүт буоллаҕына бу чэй кут, иһиэххэ. Маайа саҥата суох чааска аҕалар, Даайа көмөлөһөр, бары остуолга олороллор, Маайа кутуталыыр. Баһылай чааскылаах чэйин кириэстии охсон баран иһэр. Бүгүн аанньа таҥарабыттан көрдөһөн үҥүмүнэбин барым барыта ыарыйда. Таҥараны ахтыбакка эрэ атаҕы да хардыылыыр түктэри. Киһиэхэ күҥҥэ 44 оһол сыстар дииллэр. Онтон аанньалыҥ чугас буолан көмүскээн этэҥҥэ илдьэ сылдьар буоллаҕа эбээт. Тохтуур. Хайа арба даҕаны кими кинээс быыбардаатылар? Уйбаан Кэлтэгэй Борокуоппай оҕонньору оҥороору гыналлар бэйэтэ суох буолан тохтоттулар. Баһылай оо, ол иһин да, ону билэн уолугар мин кыыспын дуруускалата сылдьыбыт эбит дии. Норуот такаары буолан абыраналлар эбит ээ. Ол Борокуоппай хайа төрдө, ууһа, дуоһунаһа Дуоһунаһы сүкпүтэ үһү, дуоһунаһы даҕаны үчүгэй төрүттээх-уустаах киһиэхэ биэрэр куолугу диэбэттэр дуо? Ама билигин баайын иһин төрдө сытыйбыт сыма аһылыктаах дьон этилэр буолбат дуо? Уйбаан төрдө туох буолуой, бэйэтин өйдөөх, көнө киһи диэбэттэр дуо? Дьон санаата бэркэ кэлэр быһыылаах, кырдьыга даҕаны сөптөөх оҕонньор. Даайыс, Маайа чэйдээн бүтэн тахсаллар, Алааппыйа «Баһамньы түөкүн уола Борокуоппай кинээс тойон буолуо» диэн түүлгэ да уһуоҕа. Хаалдьыт Байбал киирэр, Баһылай: «Хайа уолум Байбал кэпсээниҥ, ыл эмээхсин чэйдэ кут» Уйбаан бүтэн ороҥҥо баран сытар, Алааппыйа чэй кутар. Кэл, Байбал, олорон чэйдээ. Хаалдьыт олорор. Тугу истиэмий, барыта талбыт курдук буоллаҕа дии, арай ыалбын Борокуоппайы кинээс талан эрэллэр. Баһылай сөбүлүүр үһү дуо? Хаалдьыт сөбүлүө суоҕа дуо, эгэ эрэ диэтэҕэ дии. Кэлэн иһэн кылаҕыр Өндөрүүскэ сырыттым, эйигин сиилии хоһулуу олорор, дьээн туска суобаһырбыта атын. Баһылай ол тойон туох диэн сиилиир? Хаалдьыт кыыһын Борокуоппай оҕотуттан ордук киһиэхэ биэрээри аккаастаатаҕа, кини биһиги кыыспытын итинтэн ордук киһи кэлэн ылара биллибэт, ити тухары киһиргээн бэйэтин туох эмэ курдук сананарыттан ити курдук майгыланар диир. Чэ уонна даҕаны саҥата элбэх, хата мин эйигин көмүскэһэбин диэн бэйэбин былдьатаһыстым. Алааппыйа чэ ол буолуох киһи буоллаҕа. Баһылай дьиккэр оҕолор, ол мин кыыспар кини эмиэ тоҕо тойомсуйда, киһини тыыппакка булбакка сүгүн олорбот ээ. Сордоох оҕолор бары барыта киһи буолан, бэйи киниэхэ да харгыс булан суолугар туора быраҕыллыа. Уйбаан тахсар. Баһылай, хата кинээс чааһын сүбэлэһиэх эрэ, эн санааҕар Борокуоппай кинээскэ сөптөөх киһи дуо? Хаалдьыт. Кини эмиэ киһи буолуо дуо, ынаҕы ыҥыырдаабыт кэриэтэ буоллаҕа дии, Баһылай. Оттон эн санааҕар ким буолуон сөбүй? Мин санаабар, Хаалдьыт, мин санаабар, дьиҥ ыйан турара эн сөп этиҥ. Кырдьыга даҕаны төрүккүнэн, уускунан, баайгынан даҕаны эн кинээс буолларгын биһиэхэ хара норуокка астык буолуо этэ, Алааппыйа. Кинини баҕас ким аанньа аҕыннаҕай, Борокуоппай курдук биһиги түөкүн төрүппүт суох, хаҥас диэки барар, Баһылай. Таҥара көмөлөстөр били этэргэ дылы Борокуоппайы саҕа син сылдьыллыа эбитэ буолуо. Ол эрээри мин тоҕо эмиэ буолламый, мин да гынна киһи элбэх хаалдьыт. Биһиги нэһилиэккэ эйигиттэн ордук киһи баарын билбэппин. Баһылай, тоҕо суох буоллаҕай, чэ эрэ, Байбал, уолум буоллаҕыҥ, Уйбаан Дьаакыбылабыска бараҥҥын бэйэҥ сэһэргээбитэ буолан Борокуоппайы холуннаран кэпсиэ эрэ. Ол курдук бу курдук киһи диэр Эйиэхэ улахан дуо? Чэ, холобур, ылыгаас, сиэмэх эҥин диэ. Эйигиттэн ыйыттаҕына этээр, мин да санаабар норуот да санаата кэлэринэн бу Баһылай оҕонньор баар диэ. Кини эрэ санаата өҕүллэн кыһанара буоллар, Борокуоппай баҕас буоппал буолуо этэ. Күлэр. Алааппыйа тахсар. Хаалдьыт. Убаҕас тылы булан этэр барахсан буолуо. Ол туһуттан санаарҕаама. Баһылай. Борокуоппай туһун атын да билэр Биллэр биллэр киһиэхэ кэпсии сырыт ол кэннэ Уйбаан Баһылайабыска таарыйа эрэ, ол миигин сиилии олорор Өндөрүүс Уйбаан хос моонньоҕо, кини да баар буолан Өндөрүүс аатыра сылдьар. Онон Уйбааҥҥа кэпсиэ, Өндөрүүһүҥ эн тускунан дьоҥҥо араастаан куһаҕаннык аат холуннара сылдьар, итинник майгытыттан сааппат даҕаны диэ, иэһин биэриэм суоҕа дии сылдьар үһү диэ. Өссө Уйбаан Баһылайабыс дьыалаҕа тиксэн баран нуучча тойонугар улахан бэрик биэрэн быыһанан хаалбыта диир үһү диэ. Итини барытын сир аннынан бэрт кистэлэҥинэн иһиттим диэ. Ити икки дьону бэйэ-бэйэлэригэр тигиһиннэртээн өстөһүннэрдэр. Дьыала табыллыа этэ. Чэ, уолум, кытаат эрэ. Хаалдьыт. Чэ, ону баҕас булан ыпсаран кэпсэниллиэ. Оннооҕор буолуоҕа соруннахпына эн тускар ыпсарар буоларым. Уйбаан Баһылайабы кытта бэркэ билсэбин, улахан суукка киирэр дьыалабын киниэхэ оҥорторобун. Арба даҕаны мөхсөр Сэмэн эйигин эмиэ хоһулуу олорор. Кыыһын эргэ биэрбэккэ хам хатарбыта хата кыыһа бэйэтэ киһи буолуо ээ булуо ээ дии олорор. Ол да гынна ол-бу диэн дойҕохтуура элбэх, Баһылай. Чэ ол кинини бэҕэһээҥҥи бэтинээскини кытта кэпсэтиллиэ, хата наадаҕар сырыт, хаалдьыт тахсаары туран. Уйбаан оҕону сэрэтээр эрэ ити дьахтара Маайа чэпчэки буолсу дуу, хайдах дуу, хаана-сиинэ оннукка дылы ээ, Баһылай. Ээ чэ буоллаҕа, аргыый, туох эмэ сибикини биллиҥ даа Хаадьыт суох, билэ иликпин да, хайдах эрэ ол курдук саныыбын. Ханныгын да иһин эдэр дьахтартан сэрэнэр сөп, тахсар. Баһылай, хайдах эмэ гынан кинээс буоларым буоллар, хара түөкүттэри сөптөрүн күрэтэлиэ этим. Борокуоппайы баҕас мичик гынар. Кыыспын баай, аҥардас киһиэхэ биэрэрим буоллар сөп буолуо этэ. Сатал быраап, хоп куһаҕан дииллэр да киһи эрэ да хобунан олорор ээ. Өссө мин хобунан бүтүн аан дойду тутуллан турара буолуо дии саныыбын ээ. Онон хоп таҥараҕа айыыта суох буолуох тустаах. Таҥара даҕаны бэйэҥ иннигин көрүнүмэ диэбэтэ буолуо, төһө да тылга хобут сүрбүт курдук буолтар иһин хоп наадалаах суол ытырдар. Ыпчыхы, аанньалым чугас буолан аҕыннаҕа буолуо, кириэстэнэр. Таһырдьа Маайа саҥата «Абытай, айа, туох буруйбар муҥнаатыҥ да, доҕоччуок!» Баһылай иһиллир, оҕом Уйбаан Маайатын сыстаҕа буолуо, чэ, сөп. Алааппыйа киирэр, Баһылай, Маайаҥ тоҕо абааһыны торбоһун курдук сарылаата? Алааппыйа олор, ээ, били оҕо кыратык охсубутун иһин ньааҕынаан эрэр ини. Оҕом барахсан төрүт илиитэ барбат, атыттар курдук уҥуор дылы таһыйара буоллар мунньаҥныыра тохтуо этэ. Даайыс киирэр ытаабыт. Убайым Даайыс убайым Маайатын кэтэҕин аһыттан сыһа аһыттан сыһа сылдьан кырбаата. Дьэ санааҕа туоскуйуо көрө-истэ олорон тахсан быыһаабаккыт. Отчут уол түбэһэ кэлбэтэҕэ буоллар букатын киһи аатыттан аһарыа эбит. Ытамньыйар. Баһылай «Хотуой, эн эмиэ таһыллаары гыммыккын ээ» Даайыс «Сэттээхтик да дьаабыланан эрэҕит ээ» хаҥас диэки барар. Баһылай улаханнык «Хорум эрэ, хата мин» Отчут, Маайа кэннилэриттэн Уйбаан киирэллэр Маайа былаатынан сирэйин бүрүнэн хаҥас диэки ааһар. Уйбаан өссө ити аҥаар уһуга, моһуораҕын көннөрүөм, киһи диэки көрбөт гына оҥоруом, оҥорон иһиэм. Отчут, ама итинтэн ордук хайдах гыныаҥый, доҕор, киһиҥ өссө кутурҕаннаах. Баһылай, нохоо, үлэҕин бүтэрдиҥ дуо? Быыс. Иккис төгүлэ. Урукку балаҕан Маайа соҕотох иистэнэ олорон табах тардар. Маайа, баччаҕа мин төрөөбүт дойдум төһө эрэ үчүгэй буолан тураар, от-мас көҕөрөн, хонуу сибэккитэ барыта тахсан чыычаах ыллаан, сайылык ыалын оҕолоро мустан төһө эрэ оонньоон-көрүлээн эрэллэр. Үчүгэй да буолара. Мин да көрүлүүрүм, оччоҕо бу курдук олоруом диэбэт этим. Ол сэтигэр бу мэйиитээх харахпынан көрбөтөх омук сиригэр кийиит буоллаҕым буолан, хааһахха хаайтарбыт курдук олордоҕум. Бу дойду күннүүн атыҥҥа дылы. Ийэм, аҕам эрэйдээхтэр, аны санаатахха көҥүллүк, үчүгэйдик да ииппиттэр эбит. Оҕобут эдэр оҕо эрдэҕинэ оонньоон-көрүлээн хааллын, киһиэхэ оҕо саас иккитэ кэлбэт дэһээхтииллэрэ. Мин бу курдук сордоох олоххо табылларбын билбит да курдук саҥараахтыыллар эбит. Ийэм оҕону буойан хаайан ииттэххэ ордук куһаҕан буолар баҕайыта диирэ. Тохтуур. Тойонум, хотонум аах тулутан олордоллоруттан аастылар. Аны сымыйанан ол-бу киһини тутуһар диэн эрбэр аҥала акаары киһиэхэ дэлби кырбатан өлөртөрөллөрүгэр тиэртилэр. Күн аайы хаалдьыт бэркэ кэлэн сипсиһэр буолла, туох эрэ буолаары гыннаҕа буолуо ээ. Эрим да буолуохсут кырдьыктанара бэрт син эмиэ таптыырга дылы гынар ээ. Мин туох да айыым суоҕун тойон таҥара көрөн турара буолуо. Дьэ бу сымыйанан балыйтарар, уорбалатар курдук куһаҕан суох буолар эбит, тохтуур. Бу модьоҕону атыллаабытым үс төгүрүк сыл буолла. Ол тухары киниит буолан араас муҥу-сору көрдүм, кырбаны кытаанаҕын эмиэ биллим. Араас быдьар, ыстырыыс тыллары эмиэ иһиттим. Хас ыалдьыт хоноһо барыта мин үрдүбүнэн ааһар, ытамньыйар. Туох айыым-буруйум иннигэр таҥара маннык олоххо анаабыта буолуой? Тохтуур. Сорох ардыгар өһөспөр араас айыыны оҥостуохпун саныыбын. Син биир балыйалларын курдук балыйыа этилэр. Ол гынан баран сүрэҕим да сөбүлээбэт, эрбин да аһынарым бэрт, эрэйдээх, акаары буолан дьонун тылын хоту барар буоллаҕа дии. Уйбаан киирэн оһох иннигэр олорор. Уйбаан Дьонуҥ ханна бардылар? Маайа оҕонньордоох эмээхсин Дороппуун оҕонньор көмүллэригэр барбыттара. Даайыс билигин таһынааҕы ыалга тахсыбыта. Уйбаан ким сырытта? Ким да сылдьа илик. Өр соҕус саҥа суох Маайа Уйбаан аттыгар сыҕарыйар. Маайа доҕоор, биһиги аҕабыт аахтан арахсан туһунан олордохпутуна хайдах буолуо этэй? Уйбаан ол туох буоллубут диэн арахсабыт? Итини аҕам ийэм сөбүлүөхтэрэ диэн саҥараҕын дуо? Бу дьиэҕэ тоҕо кутуҥ сүрүн тохтообот буолла? Маайа, сүрүн ньии, саҥардаҕым баҕас тоҕо кытаанаҕай? Биирдэ эмэтэ эргитэ санаан, сыаналаан да көрбөт буоллаҕыҥ. Мөҕүллэрим, атаҕастанарым бэрт ээ, доҕоор. Өҥөтөр, туспа олорон бэйэбит иннибитин көрүннэрбит арыычча сынньалаҥ буолуо этэ, диэн саҥаран эрэр инибин. Онуоха эмиэ тоҕо кыыһырдаҥый? Хор инчэҕэй эттээх, тэбэр сүрэхтээх киһи тулуйумаары да гынным. Бэйэҥ да барытын көрө-билэ сылдьаҕын буолуо. Киһим, кэргэним дии саныыр буолларгын аһын, абыраа ээ, туох буруйум айыым иннигэр бөтөн ытамньыйар Уйбаан. Ол кинилэр тылларыттан туус буолан ууллан бараныам диэн бачча ыксаатын дуо? Кырдьаҕас, эн биһиккитээҕэр элбэх сылга олорбут дьон саҥарыахтара буоллар саҥардыннар ээ. Кинилэри манна эн үөрэтэ көннөрө кээлтиҥ дуо? Хайа атын да санааттан арахсыаххын талаһан эрэр инигин, кинилэр харахтарыттан, кулгаахтарыттан мүччүрүйэн баран көҥүл сырбайаары ол-бу буолбута буолан кубуласкайданаргын мин сэрэйбэт үһүбүн дуо? Маайа, саҥардаҕын сүрүн дии. Эн эмиэ ити курдук саныыргын уларыппат буоллаҕыҥ. Саатар чахчытын билэн баран саҥардаҕын баҕас дуу, букатын онно суох суолунан буруйдууруҥ, уорбалыырыҥ алыс да ыарахана бэрт. Таҥараттан күнтэн ыйыттан итэҕэй мин туох да айыыны, буруйу оҥосто иликпин. Саатар эн атын киһи курдук аһынан, сылаас сымнаҕас тылгынан сүрэхпин-быарбын сымнаттааҥ дуу, эйигиттэн атын кимнээх буолан кимим көмүскүөй харыстыай, эйигиттэн атын кими кытта сүрэхпинэн-быарбынан кэпсэтиэмий, биирдэ эмэтэ кэпсэтэн көрөөрү гыннахпына тылыҥ-өһүҥ ити буоллаҕа. Тохтуур. Ити курдук сылдьан хаһан санаабытын холбоон бэйэ-бэйэбитин билсиһэр буолуохпутуй? Тохтуур, илиитин эрин санныгар уурар. Доҕоор, ааттыыбын, көрдөһөбүн, эн миигин итэҕэй, эрэн, сымыйаҕа охтума. Мин туох да буруйум, айыым суох. Эн мөхпөтүҥ, сыспатыҥ буоллар оҕонньордоох эмээхсин тылларын тулуйуо, кыһаныам да суох этэ, өйөнөн олорон. Аны ити санааҥ хааллар, тупсуох, син миигин сөбүлүүр, аһынар этиҥ буолбат дуо? Ытыыр. Аһын, итэҕэй, сүрэхпин-быарбын сымнат, уоскут. Уйбаан, эн эттэххинэ онтон улаханы туһанаары тыл ыыталлар эбит дии, улаханнык. Хоп буолбатаҕа буолуо ээ, ол-бу буолан кубулунума, тоҕо саба түстүҥ, антах бар. Анньар, Маайа халбарыйан бүктүһэн олорор. Аҕам аах кэлиэхтэрэ чэйдэн астан бэлэмнээбэккэ итиннэ мэҥийэ олорон көрөрө. Албыҥҥар киллэрээри араас буолан кулахайдан олорбуккун. Бэйи, аахсан иһиэхпит. Тахсар. Маайа саҥата суох бүктүһэн олорор, Даайыс киирэр. Даайыс Маайа аттыгар: «Саҥаас, тоҕо ытаатыҥ?» Имэрийэр: «Ытаама даа, ытаан да туһа ылар суох». Маайа: «Ээ, бэйэм санаам хараастарыттан. Хата манна олор, былаатынан соттор. Бу дьиэ иһигэр мин быһыыбын-майгыбын билээччи эн эрэ бааргын, эн эрэ миигин аһынаҕын, хараһыйаҕын. Даайыс аттыгар олорор. Аһыммытым иһин хайдах да гынан көмөлөһөр күүһүм суох. Харахтаах киһи эн ырааскын билэр-көрөр буоллаҕым дии. Иккиэн даҕаны тэҥ буоларбытыгар тиийдибит. Эн туох да буруйа суох буолан баран наар хара батталга сырыттаҕыҥ. Оттон миигин туох диэхтэрэй? Буруйдуохтара буоллаҕа да, буолар буолан хаалтын кэннэ хайдах гыныамый? Мин курдук буруйдаах айыылаах урут да баара, аны да баар буолуо. Биир кыыс оҕо ханна өлбөтөҕөй, наай гыннар өлөөн ибин, маннык хааччахтыын тахсыбат олоҕор олоруох кэриэтэ хайдах да буолбут ордук. Маайа, доҕоруом, ол туох буруйун оҥоһуннуҥ? Ааттыыбын, көрдөһөбүн, кимиэхэ да кэпсиэм суоҕа. Ол тугуй? Эт! Даайыс кууһар, ытамньыйар. Биһиги иккиэн олоххо табылларга оҥоһуута суох сордоохтор түбэһиспит эбиппит. Нэһиилэ. Мин мин хайдах буола сылдьарбын билэ иликкин дуо? Киһини таптаан куһаҕан буолан сылдьабын ээ. Билигин онтон хайдах да буоларбын билбэккэ ытыыр. Тумаҥҥа муммут киһи курдук сылдьабын. Маайа куустуһар. Аата наар буоллахпыт. Тохтуур. Көмүһүөм, Даайа, кытаат, оннооҕор булугу оҥорбуттар кэнники син киһи буолаллар. Эн да хайдах гыныаҥый, барытан таҥара ыйааҕа, оҥоһуута буоллаҕа дии, онтон ханна туоруоххунуй? Инчэҕэй тирбэҕэ быстыбат диир кэриэтэ, биһиги да сылдьаа инибит, алыс санаарҕаама, куттаныма. Даайыс көнөр. Бэрт сөпкө эттиҥ. Миигин даҕаны кутталыттан ол-бу буолуо дии санаама. Биир кытаанах санааны ылынан сылдьабын. Хата бүгүн ийэбэр этиэм, хайдах гынар эбит, үтүө дьүһүммүн көрдүн. Отуппун туолуох буоллум, ол тухары араас үчүгэй дьон кэлэннэр көрдүү сылдьыбыттара. Ону кинилэр сөбүлээбэт аатыран биэрбэтэхтэрэ. Миигин күндү кылааннаах түүлээх курдук дуу, байтаһын сүөһү курдук дуу санааннар элбэх харчыга, үпкэ атыылаан сиэрилэр, эр киһи диэки көрдөрбөккө, хаайыылаах курдук харабыллаан сылдьан, сөбүлүүр баай киһилэригэр биэрээри гыммыттара. Бар дьон да араҥалыы санаа инилэр тойон да таҥара көрөн турар буолуо. Тохтуур. Биирдэ баран эттэххэ миигин тугу гыныахтарай, наай гыннар сынньыахтара, көйгөлүөхтэрэ. Оннук буолбат дуо? Маайа, оннугун оннук да сынньыллар, мөҕүллэр да манан суол буолбатах. Ол эрээри буолар буолтун кэннэ этиминэ ханна кистээн сылдьаары сөбө буоллаҕа дии. Ол да буоллар алыс куттанар ол-бу буолар сатаммат, кытаанах санааны ылынар сөп. Отчут ааны аһан өҥөйөн туран, «Ийэҕит иһэр, аргыый буолуҥ эрэ». Даайыс, «Аҕам суох дуо?» Отчут, «Эмээхсин соҕотоҕун иһэр, оҕонньор биллибэт». Барар. Даайыс хараҕын уутун соттор. «Маайаа, эн таһырдьа ампаар ааныгар тахсан иистэн, мин ийэбэр соҕотохтуу этиэм, дьэ хайдах дьаабылыыр эбит». Маайа былаатын тупсарынар сөп. Чэ кытаат, олус өсөһүмэ, турар. Ол кэриэтэ көрдөһөрүҥ ордук буолуо. Уоһун кытта олорбуппут сыччах тахсар. Даайыс Маайа эрэйдээх. Кинини аһынарбыттан тардыныам буоллаҕа. Олус түлкэтийэн хаалан тугу да билээхтээбэт ээ. Өссө кинини хараардан, киртитэн кэпсииллэрин барытын истэрэ буоллар ордук буорайыа этэ. Биһиги олохпутун аҥардас хоп, аат былдьаһыыта алдьатта. Таҥара баар, айыы баар дэһэбит да барыта күн кырааската албын эбит ээ быһыыта. Ити мин аҕам киһи көрөрүгэр таҥараһыта туох да олус, биир да таҥараны быһа аһарбат, чорбоҕун таҥараҕа сиэртибэ дии-дии биэрэр да, иһэ сигиритэ атын. Киһи айыыланар буоллаҕына кини айыылаах буолуон сөп этэ, тохтуур. Киһи эрэ даҕаны кытаанах санааны ылыннаҕына кытаанах буолсу ээ. Урут мин биир иннэни сүтэрдэхпинэ дьоммуттан куттанан тэллэҕим салыбырыыра, оттон билигин ол курдук улаханнык сүрэҕим хамнаан куттаммакка олоробун. Дьэ киһи да муода буолар эбит. Манан буоллаҕына киһи тугу баҕарар оҥорууһук, тохтуур турар. Оҥоһуу ыйаах диэн баар буолуо дуо? Таһырдьа эмээхсин саҥата «Сордоох оҕолор!» Окси эмиэ Маайаны кэлэн сордоото ээ. Алааппыйа киирэр, Алааппыйа «Тукаам, дьиэҕэр олороохтуур эбиккин дуу?» сонун устар. «Дьэ ити саҥаһын майгытын, сигилитин көр. Атын киһи быһыылаах дьахтар эбитэ буоллар эйигин кытта дьиэҕэ олорон кэпсэтэ-кэпсэтэ көххө да иистэниэ эбит. Оттон кини кэм атыҥҥа ханньары тартар олордоҕо дии бэйи ити быһыытын эригэр кэпсэниллиэ. Итинник майгылаах сигилилээх күтүрү көмүскэһэриҥ да баар ээ. Олорон табах тардар. Даайыс аҕам ханна хаалла? Алааппыйа. Ээ, бии хаадьыты кытта сэлэһэ хаалта, сотору кэлиэ. Тукаам, тоҕо үүтүн тохпут оҕо курдук буоллуоҥ? Даайыс ийэтин аттыгар кэлэн Ийээ, Алааппыйа тугуй тукаам, чэ куттаныма, оҕонньор мөҕөн баран хаалыа буоллаҕа дии. Эн даҕаны ама кырдьаҕаһын иһин үчүгэй баай киһиэхэ барыах да этиҥ, Даайыс сири көрөр. Суох ийээ, онтон буолбатах. Атын. Алааппыйа атын ол тугуй, кэм саҥаһыҥ хотун дьулҕана буолуо. Даайыс атын. Мин мин буруйданным. Алааппыйа хайдах Туох буруйуй? Даайыс киһини таптаатым. Алааппыйа туох-туох диигин ол эмиэ кими таптаатыҥ? Даайыс кимим кимин даҕаны эппэппин, онтон киниттэн сатамматым. Алааппыйа оһоҕостоох буоллуҥ дуо? Бу алдьархайы, хааты-һууту оҥоһуннаххын көр эрэ. Ол туох кэбин кэбилэнниҥ? Даайыс күүскэ кэбилэннин диэбиккин кэбилэннэҕим дии, буоллун диэбиккин буоллаҕым дии улаханнык байтаһын сүөһү курдук курулатан олорон үпкэ-харчыга сыыттаан сиэри гыммыккыт сатаммата быһыылаах. Саата айыыта кимиэхэ да буолуо суоҕа, тус бэйэбэр буолуо. Мин сөбүлүүр дьоннорбун батан ыытаргыт, үтүө дьүһүммүн көрүҥ, хайдах дьаабылыыгыт дьаабылааҥ, кимиэхэ эргэ сыыттыыгыт сыыттааҥ, аны эһиги көҥүлгүт кимиэхэ биэрэҕит биэриҥ, ытыыр. Хара буор санаалаахтар эһиги айыгытыгар мин сор суоллаах түбэстим баран иһэн санааҕыт туоллун ытыы-ытыы тахсар Алааппыйа ах баран саҥата суох олорор бу сааты сууту туох айыыбытыгар буруйбутугар тойон таҥара накаастаатаҕай оҕонньорго туох диэн этэрбиний ити барыта кийиитим уһун кутуругун сөрөөһүнэ буолуо оттон бэйи кини баҕас тохтуур аны били акаары кутталыттан ууга-уокка түһүө түһэн өлүө тахсар Отчут киирэн олорон табахтыыр. Отчут дьоммут хайдах-хайдах адаа-быдаа буолан бардылар. Таһыттан көрдөххө талбыт курдук буолан баран иһэ истээх ээ бадаҕа тохтуур. Даайыс ийэтигэр эппит ээ быһыыта. Эттэр эттин, миэхэ туох буолуой? Мин туспа киһибин, миигин тугу да гыныахтара суоҕа. Баһылай хаалдьыттыын киирэллэр. Баһылай, ол иһин да ким да суох буолуо дии санаабытым. Кийиитим киһийдэх ханна барда буолла? Нохоо, тугу гына олордуҥ? Дьонуҥ ханна баартарай? Отчут мин табаах тардаары субу киирэн олоробун, ханна бардылар буолла билбэтим. Баһылай, эн билбитиҥ диэн суох дьоҕойон да ыйытабын. Хата бар, ити түннүктэриҥ таһыгар кириэстэн ньыталаа. Отчут, сөпкө эттиҥ, хас да тымтыгы ылан хайыта-хайыта кириэс оҥортуур. Баһылай, Доропуун барахсаны көмнүбүт, бу түүн кэрэтиэхтэрэ, кэритиэхтэрэ, манна сылдьыбыт сирэ этэ, хайаан да манна таарытыахтара, бокуонньук барахсан. Отчут икки-үс тымтык кириэһи көрдөрө-көрдөрө сөпкө эттиҥ, хайаан да аҕалаллара эрэбил биллэр, ол эрээри бу кириэстэр кинини сүгүн чугаһаппаттара буолуо ээ, Баһылай. Тииҥ сааҕын сууйа олорума, оҥор диэбити оҥор. Отчут сөпкө эттиҥ, бу кириэстэр тугу да аҕалаллара суох, сөпкө эттиҥ, тахсар. Баһылай оһох иннигэр олорор. Ити Куолай Өндөрөй кийиитэ сырыттаҕын көрөрө, эмиэ мин кийииппэр дылы дьэгиэрэйдээн киһи бөҕө сылдьар, биһиги киһибитин көҥүл ыытар буоллар, төһө эрэ сүүрэ кэлиир этэ. Өндөрөй да оҕонньор уола ойоҕун көҥүл ыытара бэрт, тугун эрэнэн Хаалдьыт тугу гынаары этэҕин, чэ ол кини сырыттын даҕаны, оннооҕор бүгүн киһи көмүллэригэр Суон Дьаакып кыыһа сылдьар ээ, бачча ыраах сиртэн соҕотоҕун кэлбитин санаа, ити гэннэ ити үөрбүтүн-көппүтүн көр. Баһылай, эмиэ киһи бөҕө тахсыа буоллаҕа. Ити сылдьан олбу буолан хааллыҥ, ким буруйа буолуой? Дьаакып буруйа. Эдэри, үүнэн эрэри хаһан да итэҕэйиэххэ сатаммат. Ону санаан ити мин кыыспын буойабын, хаайабын ээ. Оҕону да иитэртэн оҕо үчүгэй буолар. Мин кыыспын соҕотохтуу ханна да ыыппаппын ээ. Онтон буорту буолара биллибэт. Онон билигин оҕом майгытын Майгытыттан сирэйим кытарыа дии санаабаппын, бэйэтэ да атыттар курдук өрө тэбэ-тэбэ сүүрээччитэ суох, оҕобуттан санаам бөҕөх. Хаалдьыт, дьэ кырдьыга оннук, эн бэрт сөпкө гынаҕын. Даайыһы дьон даҕаны бэркэ хайгыыллар, Баһылай. Хайгыахтара суоҕа дуо, мин билээхтиир буоллаҕым дии, дэлэҕэ да сыыһыам дуо, күлэр. Хаалдьыт, дьэ ити баҕас чахчы, буойар көрөр холлубат, тохтуур. Баһылай оҕонньоор, миэхэ аҕыйах хонукка дылы кыратык харчыта иэс салгыы түһүөҥ этэ дуу, туттар кыһалҕаланным. Баһылай, төһөнү көрдүүгүн? Хаалдьыт, аччыгый 50 эрэ сүүһү, күүс кыайбат суолун элбэҕи көрдүөм дуу, сөптөөҕө буолаарай диэн көрдүүр буолаахтаатаҕым дии. Баһылай, эн мин дэһэ сылдьан ону аккаастаныа дуо, сотору булан ыпсараа инигин, биэрэр. Хаалдьыт, ыпсарарым кэмнээх буолуо дуо? Уктар. Баһылай, мааҕыын мин эппиппин кытаатан кыһанаар эрэ, итинник абааһылары ситиһэн иһэр сөп. Хаалдьыт бачча ыла туһана сылдьан кыһаммат да бэйэлээх буолуом дуо? Хаатар дьиэ дьиэлэригэр киирсиспэт гына оҥороо инибин турар. Чэ, сарсыҥҥа дылы бырастыы тахсар. Баһылай, сотору ыпсарыам диир да, бука харчынан килэтэн биэрбэт урааҥхай буолуо ээ, чэ, туһанаахтаатын. Оччону мин туспар сылдьаахтыыр. Итинниктэри санааларын таптахха олох тупсар куолута. Хоп куһаҕан диэн тылга эрэ баар суол. Дьиҥ иһэ киһи эрэ хобу таптыыр, хайдах хобо суох олох сатаныай? Алааппыйа киирэн олорор Баһылай. Эмээхсиэн, тугу гынан киирдиҥ? Били кийиитиҥ киһи да ханна түстэ? Алааппыйа таһырдьа олороро. Оҕонньоор, дьэ сатамматахпыт. Саат-суут бөҕө буолбут. Ол тугуй? Баһылай кэм киипи баҕайы буолуо. Алааппыйа ээ һуох, даайыспыт киһини таптаабыт, онтон куһаҕан буолбут үһү. Дьэ саат, алдьархай. Баһылай ах барар. Даайыспыт даа, биһиги оҕобут дуо? Бу сааты буолдьархайы Кийииппит сөрөөтөҕө дии. Ол кыыс бэйэтэ ханна барда? Ыҥыр! Сибилигин тылын ыйытан ээҕин этитиэххэ баар. Ыҥыр диибин дии. Ханна тобулу түстэ? Алааппыйа, оҕонньоор аргыый даа, буолар буолан хаалтын кэннэ хайдах гыныахпытый уоскуй. Билигин бэйэтэ киириэ, куттанар, кыбыстар да буоллаҕа дии. Инньэ диэн кыыһыран да тыыннаах киһини хайыахпытый? Аргыый! Аны киһи истиэ, аат барыа. Отчут киирэн турар соһуйбут Баһылай бүк түһэн саҥата суох олорор Алааппыйа «Нохоо, хантан кэллиҥ? Уйбаан ханна баартай?» Отчут «Ээ, таһырдьа Маайатын кытта бардьыгынаһа турар, иирсээри гыммыт быһыылаахтар. Уйбаан сутуруга бэркэ күөрэлдьийэн эрэрэ. Хата кини бас билэр атыылаһан ылбыт ойохтоох буолан санаатаҕын аайы кырбыы сатыы сырыттаҕа. Сорох ыты да охсуон куттанар» күлэр. Маайа ытыы-ытыы киирэн хаҥас хоско барар Кэнниттэн Уйбаан киирэр. Уйбаан өссө эн кэпсэтэрдээххин кэпсэппэттээххин күөх сырай. Отчут сөпкө эттиҥ быыс. Үһүс төгүлэ. Күһүн Баһылай чуулааннаах балаҕана, Баһылай уот иннигэр олорор Алааппыйа иистэнэр. Баһылай, эмээхсиэн, кийиитин сураҕын иһиттиҥ дуо? Алааппыйа, төрүөбүттэригэр баран олорор үһү. Биһиги уолбут кэллин диэн киһи ыыта сылдьыбыт онуоха кэлбэтэх. Баһылай, туох буолбут баҕайыный? Абааһы муокастаатаҕа буолуо. Алааппыйа эчээн алыстыырыҥ, бэйэтин быһыытынан бытаан да буоллар сылдьар дьахтар этэ. Ону ол-бу хобу-сиби итэҕэйэҥҥин онуоха-маныаха холбооҥҥун тулуйумна да барда ини, ол аайы эмиэ туох абааһыта сөрүөһүннэҕэй? Баһылай улаханнык «Буолумуна, доҕоор, инньэ диэн кырдьыгы саҥарыа суохпут дии, ол акаарылар олох быһыы-майгы быһыытын Өйдөөбөттөрүттэн ол-бу буолбуттара. Аны мин сэлээним буолсу дии. Дьоҥҥо да сыаналаттахха миигин буруйдаах эбит дииллэрэ биллибэт. Ити иһигэр кийиитим букатын да баран хааллар алыс буруй оҥостумаары, алыс дьонтон кыбыстымаары олордоҕум. Алааппыйа, уолуҥ эйиэхэ кыыһырара, саҥарара сүрдээх, көнө акаары киһи кыыһырдар эрэ кытаанах буолуо ээ. Чэ быһатын эттэххэ сатамматах дьон буоллубут. Кыыспыт буоллар ити дьаабыланна, дьон биллэхтэринэ ол саата-суута хайдаҕый? Бэҕэһээ Лөкүөрүйэ эмээхсин кэлэ сылдьан, «Оҕом Даайыс хайдах ыарыйдаҕай, таарымталаннаҕа дуу, ханна сытар, киирэн тутан-хабан көрүүм» диэбитигэр кыбыстан да бөҕө биэрдим ээ, мэктиэтигэр кыайан саҥарбат буолан хааллым. Хата нуктаан сытар бөөлүүн утуйбатаҕа, уһугуннарыма диэбиппэр чуулааҥҥа киирбэккэ барда. Баччаҕа тиийиэххэ хата үлэ-хамнас үгэнэ, кэлии-барыы быыһа буолан абыраата. Баһылай, «Кыыһыҥ оҕотун ханна гынныҥ?» Бэйэтэ биллэ дуо? Алааппыйа чып кистэлэҥинэн ыалбыт эмээхсиҥҥэ биэрдибит. Оҕобун ханна гынныгыт, эһиги өлөрөн кэбиһиэххит, бэйэбэр аҕалыҥ диэн айманар, онуоха ыксаан этэн биэрдибит. Ол эмээхсинтэн үчүгэйдик оҕолуом дэтэн тылын ылан баран уоскуйда. Чэ, ол курдук үгүс аҕыйах суох эрэйгэ кыбыстыыга түбэстибит, тугу этиэм баарай? Баһылай, билигин бэйэтэ хайдаҕый? Алааппыйа үчүгэй буолан эрэр, хара ааныттан чэпчэки этэ, туран олорор буолла. Бэйи, барабын. Чуулааҥҥа киирэр. Баһылай, хаалдьыт баҕайы тоҕо кэлбэтэ, сити курдук биллибэккэ им-ньим хааллар син да буолуо этэ. Кинитин баҕайы биһиэхэ өстөнөн тыл ыытыах бэйэтэ буоллаҕа. Баран ыҥыран көрүөх баар дуу? Бука кэлэ сыһыа этэ, кэбис, сатаныа суоҕа. Бииринэн, бэйэбинэн баран көрдөһө сылдьарым саата да бэрт буолуо, иккиһинэн, баҕар, өсөһөн кэлиэ да суоҕа. Ол кэриэтэ атын сүбэни булуллуо. Харахта симнэ, кини суох буолара буоллар ордук буолуо этэ. Оччоҕо уолум талбыт дьахтарын булан ылыа этэ. Мин кырдьыга даҕаны дьон истиитигэр туох да боруоктааҕы оҥорбутум суохха дылы дии. Ол эрээри хор бу дьахтар мэһэйдээбэтэҕэ буоллар барыта сатаныа, таҥара көмөлөһүө эбит ээ. Хайдах гыныах баҕайыный? Арай өс тэрийэн араартаабыт киһи сөп буолсу. Син аны кэлэн биһиэхэ туһалыыра суох. Бадаҕа сөпкө санаа булуннум ээ. Муҥар хаалдьытым баар, ити кэннэ хоп куһаҕан куһаҕан диэхтэрэ. Хоп курдук күүстээх туох да суох. Хаалдьыт Байбал киирэн олорор. Хаалдьыт Байбал. Баһылай, хайа доҕоор, Байбал, тугу биллиҥ? Хаалдьыт. Барыта талбыт курдук хата сылабааргын өрөн аскын астатан бэлэм олор. Мин киһи ыпсаран онон-манан эргитэн эппитим-тыыммытым кэннэ хайдах атаммат ыпсыбат буолуой? Уруккуттан санаам тиийэрэ гынан баран оҕолоро сириксэн эбэр дииллэриттэн чаҕыйан олорбутум диэхтиир. Онуоха мин оҕо санаатын билбэккэ эрэ кэлэн эн бэйэлээххэ тыл таһаара сылдьыам дуо хата кыыс аныгы чолохоччуспут уолаттар кэриэтэ кырдьаҕас нус-хас киһи ыраах ордук буолуо этэ диэн тыллаах-өстөөх диэтим. Чэ онуоха атаҕа сири билбэт гына үөрдэ, сибилигин киһи быыһыгар баран быһаарса охсуохха, арыгыны атын да чампыгын кэнники булуллуо диир, кылаабынайа тыл тылга киирсэр наада баҕар ол оҕонньор олус ыарахан сыананы халыымы көрдүө, оччоҕо бостуой ороскуот буолуо диир. Атын туттара ыытта. Мин кинини күүппэккэ бу ыстаннаран кэллим. Дьыала табылыннаҕына ама кыыс саатыттан сиэхтэ да, сиэхтээ да инибин, дьэ ити курдук сырыыны сырыттым. Баһылай хор ол киһи быһыыта сөп буоллаҕа дии. Дьыала табылыннаҕына сыана харыстаныллыа суоҕа, тохтуур. Байбаал эмиэ кыратык соруйаары гынным, биир сиргэ бара охсон кэлбэккин ээ. Хаалдьыт. Соноҕоһум тириитэ баарын тухары сорудаҕы төттөрү эппэт барахсаммын. Баһылай чэ оччоҕо былаастаахха ойуун былаастаахха ойуун оҕонньор кэлэн олорор сурахтааҕа. Ону баран ыҥыран аҕал, кыырдаран көрүөхпүт. Дьон да истэригэр наада буолуо, ол кэннэ ону-маны көрдөрүллүө, иһитиннэриллиэ. Биһиги быһыыбытын-майгыбытын бэйэҥ да билэн, сэрэйэн сылдьар инигин, даайыһы даҕаны хаалдьыт. Мин билбэтэхпинэ ким билиэй, даайыһы да билэн сылдьабын, чэ, таҥара көмөлөһүө. Икки атахтаахха, иннинэн сирэйдээххэ кэпсиир буолаайаҕын, чэ, эйиэхэ эрэнэбин, хаалдьыт. Хата ол чааһыгар баҕас мас курдук эрэн, бэйэҥ да мин Сүрэҕим ырааһын, санаам көнөтүн билэриҥ буолуо, кырдьыга даҕаны санаам көнө буолан эн курдук кырдьаҕастарга сээн дэтэн сырыттаҕым дии, Баһылай. Чахчыта оннук. Ити кэннэ манна киһи суоҕар бэйэ икки ардыгар эттэххэ киниитим аны кэлэн даҕаны киһи быһыылаахтык олороро суох, онон атыннык дьаһаннахха сөп буолсу. Оттон эн да эн буоллаҕыҥ дии кытаат эрэ Баһылай оҕонньор киниитин бэркэ маанылыырын үрдүгэр бэйэтэ куһаҕан чэпчэки дьахтар буолан атын киһиэхэ иэдэйэн эриттэн арахсан эрэр үһү дэтэр гына тылла ыыт эрэ сыыйа сыппайа Уйбаан да уолга өйүгэр түһэр кырдьыктанар гына кэпсии сырыт бастаан ити абааһы санаатын ойоҕуттан араарыахха наада этэ ойоҕо барбытыттан бэркэ курутуйар быһыылаах Хаалдьыт күлэр: «Хайаан да өй хаата оҕонньоргун ээ, хата ону онно-манна наадалаах-наадалаах буолуо диир дьоннорго сипсийэн көрүллүө. Дьон истиитигэр чахчы Маайа буруйдаах курдук буоллаҕына сокуонунан олуйан араартаан баран Уйбааҥҥа сөбүлүүр дьахтарын баай ыалтан ойох ылан биэриллиэ» күлэр. Маайа энньэтэ эмиэ хаалар, Барыыс буолбат дуо, нохоо? Хаадьыт күтүр сөп сүбэ буолсу, хор ити даҕаны өйтөн тахсар. Мин кыһанан көрүөм. Баһылай, чэ ити кэпсэппиппит бэйэбит икки ардыбытыгар хааллын. Ити санаабын эмээхсиним да билбэт, арба даҕаны бурдугум суох диэтиҥ этэ дуу. Аныгы сырыыгар иһиттээх кэлээр бурдук бэрсиэхтээх этим. Хаадьыт, дьэ үчүгэй, иһити баҕас буолуом. Көрдүөхпүн тылым тахсыбакка сылдьар этэ. Уйбаан кэлэн саҥата суох олорор. Хаалдьыт, хайа доҕоор Уйбаан истибитиҥ? Уйбаан, истибиттээх буолларгын кэпсиэ. Хаалдьыт, мин тугу истээхтиэмий, арай эйигин оҕо эрдэххиттэн көрбүт, билбит оҕо тойонум куһаҕан чэпчэки дьахтарга түбэһэн олоҕо алдьанаары гыннаҕа диэн аһына сылдьабын. Уйбаан саҥата суох өттүгэстүү түһэн сытар Баһылай. Ээ, арба даҕаны ол оҕо Маайа сураҕын иһиттиҥ дуо? Хаһан кэлиэм диир үһү, биһиги тоҕо өр буолла диэн күүтэ сатыы олоробут ээ, Хаалдьыт. Буолаахтыы, хотон сураһа иликпин. Хата Уйбаан истэрэ буолуо. Ол эрээри бэҕэһээ ол диэкиттэн биир киһини көрсүбүтүм. Аны барыам суоҕа букатын арахсан кэлбитим диир үһү. Сир аннынан иһиттэххэ киһини кытта олорор курдук кэпсииллэр. Өссө убайа билэр үһү диэн буолар. Хаһа кырдьыгын, хаһа сымыйатын киһи тугун билиэй? Ону кэпсээбит киһи аны ити курдук кэпсээн оҥосто сылдьыма диэн саба саҥаран кээстим. Онуоха хайдах кэпсээбэт буолуомай өссө иһит, убайыгар сааһын тухары сыста сылдьар киһини булсубут үһү диир да мин холуннараллара буолуо дии саныыбын. Баһылай, баҕар оннук да буолуо. Манна бэрт үчүгэйдик олоорто ол ити киһи тулуйбатаҕына махтах сынньа түһэр буолара ону киһи быһыылаах дьахтар буоллар аахсыа да суох эбит эр киһи ойоҕун сынньара үөрэтэрэ таҥараттан ыйаахтаах суол диэн буолар дии дьэ кырдьык буоллаҕына куһаҕан саат хаалдьыт кырдьыгынан баҕас кырдьык буолуо ээ санаатахха даҕаны туох иһин убайыгар олорор үһү Баһылай, чэ бэрт доҕор, ойуун абааһыта муокастаатаҕа буолуо, хаалдьыт. Бука туох эрэ дьээбэлиир баар, биһиги оҕобутун ылбычча дьахтар сирбэт оҕото, эр ойоҕун сынньара оҥунуоҕун кэри оҥунуоҕун кэриэтэ буолар. Оттон ити мин ойохпун киэһэ аайы таһыйабын да барыах быһыыта суох хата өрө бэрт буолан иһэргэ дылы. Сынньыллаат дохоор диэбитинэн туран кэлэр. Аны манна Халаарын олорон хааллым, турар. Уйбаан, тахсан аппын тутан кулу эрэ, абааһы көхсө бааһыран мииннэрбэт буолан хаалла, сырыым да элбэх, тахсаллар. Баһылай чуулаан айаҕар баран, эмээхсиэн, кэл эрэ, Алааппыйа кэлэр, Баһылай олорор. Лэкиэс билигин Даайабытын кэпсэтэ кэлэр үһү, чэ ити сылабааргын тойгун тэрий, Алааппыйа сылабаарын үрэр, Баһылай. Кыыспыт хайдаҕый Лэкиэскэ аҕаҥ биэрээри гынар диэбэтиҥ дуо? Алааппыйа ээ үчүгэй буолбут эппитим, кимиэхэ да биэрдэр барыам диир. Баһылай хор ол оҕом сөпкө этэр, турар. Ол аата өйдөннөҕө, буруйун билиннэҕэ, чэ, үчүгэй, оннук эрэ буоллун, аат эрэ алдьамматын. Лэкиэс киирэр, Лэкиэс дорооболоруҥ, илии тутуһуталыыр. Баһылай туран дорообо, олорор. Лэгиэнтэй кэпсиэ тугу биллиҥ? Лэкиэс, солуну билбэтим, кэминэн соҕотох бэйэм этэҥҥэ сылдьабын, Баһылай. Аҥаардас киһи буолаахтаамына, Лэкиэс. Эһиги хайдах олороҕут? Баһылай. Биһиги да, биһиги да таҥара көмөтүнэн кырдьыбыт дьон быһыытынан үчүгэйдик олоробут. Туох да этэх-бытах суох. Арай оҕом Даайыс таарымталанан улаханнык ыалдьан баран арыый да буолан сытар. Лэкиэс дьэ куһаҕан. Баһылай. Иһин быарын хам туттаран ыалдьан биһигини бэркэ куттаата, өссө сахатыйа сыһан баран тохтоон олоробут. Урут ити курдук хаһан да ыалдьыбат оҕо этэ. Лэкиэс, ол таарымта буолар куолута аастар эрэ таҥара көмөлөһүө тохтуур. Дьэ кырдьаҕас алааһыҥ быйыл үүммүт да эбит, Баһылай. Таҥара ол чааһынан быйыл айахпар сири бэристэ, Лэкиэс. Уйбаан диэн киһиҥ ханна барбытай? Баһылай. Ол киһи үлэни таптыыр киһи доҕоор, биһиги курдук дьиэҕэ сытарын сөбүлээбэт суола, Лэкиэс. Буолумуна, бүгүн Хаалдьыт Байбал миэхэ сылдьан кинини бэркэ хайгыы сылдьара. Таҥара биэрдэр үчүгэй этэ оҕо да оҕотуттан буолар. Үчүгэй киһи буоллаҕына ыал оннугар ыал, киһи оннугар киһи буолуо буоллаҕа дии. Ол эн бэйэлээх такайан үөрэтэн ииппитин куһаҕан буолуо дуо? Алааппыйа сылабаарын остуолга уурар, чэйин куһуоҕун бэлэмниир. Баһылай, таҥарам хайыыр, билиҥҥитэ киһи быһыылаахха дылы, көнө, сымнаҕас, Тылбыттан тахсыбат, оҕо оннуга үчүгэй буолар. Лэкиэс, аныгы оҕоттон ахсааннаах оҕо оннук буолуо ээ, Алааппыйа. Лэгиэнтэй, кэлэн чэйдэ ис. Лэкиэс баран олорор. Баһылай, кырдьык оннук. Киһини киһи билиэх үйэтэ буолбатах, үчүгэй буолаарай диэн сылыктаан биир кыыс оҕону булан оҕобор ылан биэртим куһаҕан чэпчэки үүсээни түбэспит эбит. Бары чэйдииллэр. Лэкиэс, Байбал кэпсээбитэ, аныгы оҕолоруҥ майгылара оннук буолар ээ. Баһылай, эмээхсин, хайа бии оҕо туран чэйдээн көрбөт дуо, сэргэхсийиэ этэ. Бар эрэ, эт, тахсан көрдүн. Алааппыйа чуулааҥҥа киирэр. Баһылай, биэбэйим сыыһа буорайда. Даайыс саҥата суох аргыый тахсан олорон чэйдиир, хааны-сиини кубарыйбыт Баһылай. Оҕобут аҕыйах хонукка сыппытыгар дьиэбит дьаһала туран хаалла. Биһиги кини дьаһалынан олорор дьоммут ээ, доҕор. Хайа тукаам арыычча буолуох курдук буоллаххына аһаан-сиэн көрөөхтөө, биэбэйим сыыһа буорайдаҕын көрөрө. Алааппыйа, оҕобут таҥара ыйааҕынан эргэ барар күнэ кэллэҕинэ биһиги хайдах да сатаан ыал буолан олоруо суохпут быһыылаах, Баһылай. Туох диэн эттэҥий биһиги хамначчыт гына олоруохпут дуо? Сөптөөх киһи көрдөстөр эрэ оҕом дьолун хаайыа суох киһибин доҕор. Кини эрэ олоҕун буллун биһиги кырдьаҕас дьон хайдах да буолуох. Лэкиэс, оннук оннук оҕо дьолун хаайар кырдьык хатаммат. Чэ аныгы киһи санаата уларыйбыта тугу да хоҥоруутугар холообот буолта сүрдээх. Баһылай, этимэ даҕаны, хайа ол кэннэ аат былдьаһыыларын көрүөҥ этэ, биир эмэ көнө сүрэхтээх кырдьыксыт киһи баар буоллаҕына дьэ, ону кыыллаан куһаҕаҥҥа тиэрдэр айдаана буолар. Дьоҥҥо араас куһаҕан сураҕы ыытан, кинини хобулаан, куһаҕан оҥорор наадата буолар. Оттон бу мин эрэйдээх дьоҥҥо эрэ үчүгэй буолуум, көнө сүрэхпинэн сылдьыым дии сатыыбын да миигин да дьон аанньа эппэттэрэ буолуо, ол да биллэр. Ити мин арыычча сэниэ, баай буруйдаахпын. Таҥара биэрбит куһуоҕун сүгүн сиэтэллэриттэн аастылар. Даайыс бүтэн барар. Баһылай, чэ ол курдук, кураанах маска хаан аҕыы сылдьааччылар. Холобур, эн биһикки билигин үчүгэйдиибит, ону эйиэхэ баран мин туспунан араастаан холуннарыах тустаахтар, ол оннугар эйигин миэхэ кэпсиэхтэрэ, ол курдук төттөрү-таары хобулаан дьиэҕэ дьиэ-дьиэҕэ киирсибэт гына оҥороллор. Ол барыта биһиги эйэлээхтик олорорбут күнүүтэ буолар. Мин бэйэм буоллахпына харахпынан көрө, кулгаахпынан истэ иликпинэ тугу да эттэллэр итэҕэйээччим суох, Лэкиэс. Дьэ, кырдьык, тыл уҥуоҕа суох диэн өс хоһооно. Хобу итэҕэйэр буоллахха киһи ханна батан сылдьыай, доҕоор, чэйдээн бүтэр. Баһылай уонна букка бэккиһиирим баар дьон холуннарбыт киһилэрин наар холуннарар үгэстээхтэр. Бүтэллэр. Алаапыйа остуолга чааскытын сууйар. Лэкиэс Баһылай оҕонньоор, мин эйиэхэ кыра наадалаах курдук буолан кээлтим, бэргэһэтин ылар. Ону кэпсэтэ түһүөхпүт дуу? Баһылай. Чэ, кэпсэттэхпит турар. Таһырдьа күлүк сиргэ кэпсэтиэхпит дуу хайдах дуу, Лэкиэс. Соннуга сөп буолуо этэ, турар. Эмээхсин, быраһаай, тахсаллар. Алааппыйа чааскытын суйа-суйа тугу-тугу дьаабыланан эрэр буолла, хаадьыты кытта куодураһабыт диэн бука онно-манна тиксиэхпитэ, түүрүн-битин бэркэ уларыйда, тохтуур. Уолум акаары аҕатын тылыттан тахсыбат буолан кийииппитин бэрт сымнаҕас дьахтар ол-бу диэн куоттараары гынныбыт. Чааскытын остуолга чөмөхтөөн баран оһох аттыгар олорон табах тардар. Киһи олордоҕуна эрэ олоро түһэр, Эбээт, бу кыыспыттан бэркэ санаам түстэ, бука сэрэйдэххэ сөбүлээбэт буола-буола баран эрдэҕэ буолуо ээ, баран даҕаны киһи буолан олороро биллибэт. Баһылай киирэр. Баһылай, дьэ эмээхсиэн, барыта мин санаабытым курдук буолла, оҕобун биэриэх буоллум, кэпсэтэн торумнаһан бүттүбүт, куоратчыт таҕыстар эрэ арыгылаах, астаах сахалыы түсэһэ кэлиэх буолла түсүһэ. Сотору ылларбын сөп буолуо этэ, дьиэм аһаҕас диир. Ону оҕо сорох сүктэр таҥаһа бэлэмэ суох, аны биир ыйынан барыта бэлэм буолуо диэтим. Ону сөбүлээтэ. Эмиэ биир нааданы бүтэрэн санаам нус буолла. Хаалдьыт барахсан сиэмэх гынан баран үчүгэй сатал киһи. Ити кини түбэһиннэрдэ ээ. Аргыый, Лэкиэһиҥ баайынан да сүүнэ баай киһи Оҕо чугас уруу-аймах суох, өллөр эрэ баайа биһиэхэ хаалыам. Биир ый иһигэр оҕобут тиллээни, Алааппыйа, тиллиминэ, чэ, айаҕалан. Баһылай, айаҕалан диэн итинтэн ордук хайдах үчүгэй буолуой, аны кийиитим эрэ хаалла, чэ ол хайдах эмэ сатанан иһиэ. Алааппыйа, Уйбааны бэйэтин ыыт ээ, Баран бэйэтэ аҕаллын, кэллэр үчүгэй буолуо этэ, чуулааҥҥа киирэр. Ойуун, хаалдьыт киирэллэр, хаалдьыт хааһаҕы көтөҕөн киллэрэн ороҥҥо уурар, бэйэтэ сыгынньахтанар ойуун «Дорооболоруҥ» сыгынньахтанар. Баһылай «Кырдьаҕас кэпсиэй» ойуун «Солуну билбэтим, эһиги кэпсиэҥ» олорор. Баһылай «Үлэ-хамнас үгэнэ буолан кэлии-барыы тохтоон, солун мөлтөх мөлтөөн турар, табах уурунар». Хаалдьыт табахтыыр. Лэкиэс сырытта дуо? Ойууҥҥа уот илдьэн биэрэр. Баһылай сырытта, ынах атыылаһыах буолан сыанатын тойон сөбүлээн бүтэн барда. Хаалдьыт ол иһин да, чэ, чэйдиэххэ. Алааппыйа куһуок аҕалан остуолга уурар, хоноһо кырдьаҕас, кэпсиэ, ойуун, солуну истибэтим. Алааппыйа, кэлэн чэйдэ ис, ыл Байбал, дьиэлээх киһи быһыытынан ити сылабаары аҕалан кутан куттан иһиҥ, барар. Хаалдьыт сылабаары остуолга уура олорон куттан иһэллэр, ойуун кэлэн олорор. Баһылай тохтоон баран, «Кырдьаҕаас, биһиги кыра кыһалҕалаах курдук буолан эйигин ыҥыртардыбыт. Нааданы тугун уһатыллыай, кэпсии олордоҕум дии». Ойуун «Кэпсиэминэ сытаныах, кыайтарыах курдук буоллаҕына бэйэм да эрэйдэнэн көрөөрү кэллим». Баһылай «Кырдьаҕаас, бэйэҥ да истэн, билэн сылдьарыҥ буолуо. Ити суоч соҕотох оҕолооҕум олоҕо сатаммата. Кэргэн ылан биэртим 4 сыл сүрдээх Үчүгэйдик олорон баран эмискэ уу испит сылгы курдук дьигиһийэн үтүө сирэйин-хараҕын көрдөрбөккө сылдьан убайын аахха олорор, ыҥыртаран көөрпүн кэлбэтэ, хаалдьыт. Чэ барытын эттэхэ мин аара сэһэргээбитим курдук, Баһылай. Ону биһиги былыргылыы дьон буолан куһаҕан тыым сөрүөстэн маннык буоллаҕа дуу диэн, ону эйигин дьалбыйан биэрээрэй диэн көрдөһөбүт. Сурахпытын да истэриҥ буолуо, биһиги ханнык да киһини булан-талан атаҕастаабат дьон этибит. Ол эгэ соҕотохпут таптыыр доҕорун көйгөлүөхпүт дуо, хаалдьыт, чэ сити курдук манна кырдьыгы даҕаны кинини чыычаах оҕотун курдук маанылыыллара ама ол баҕас чааһынан ким ол-бу диир үһү, ойуун. Ити киһи ол дьахтар майгытын аара кэпсээбитэ, оттон оччо кыһалҕа буолтун кэннэ эрэйдэнэн көрүллүө буоллаҕа дуу, мин даҕаны табылыннаҕына абааһыларга тылбын ылларар киһи этим. Баһылай, били уолаттар тоҕо хойутаатылар, киэһэ буолла ээ, эмээхсиэн, анараа дьиэҕэ киэһэ күөһү күөстээ. Бары чэйдээн бүтэллэр, ойуун баран олорор, хаалдьыт сылабаары илдьэн баран хааһахтан ойуун таҥаһын хостоон ыйыыр, дүҥүрүн ылан охсон көрө-көрө куурдар, Алааппыйа чааскытын барытын хомуйар. Уолаттар хара дьиэҕэ аһыы олороллор, күөс буһуох буолла, чааскыларын чуулааҥҥа киллэрэр. Ойуун тахсар, Баһылай ойуун кэнниттэн тахсар, хаалдьыт дүҥүрү охсор. Тыаһыах сөп. Бу түүн Маайа эрэйдээҕи үөһээ-аллараа үөтэрбит буолуо, дьэ, үөн санаа оҕонньор ээ, Маайаны абааһыгынан сиэттии таҕыстаҕа буолуо. Уйбаан киирэн олорор отчут киирэн хаҥас диэки барар. Отчут хайа бу эмиэ туох буолан бардыбыт кэм буолара олоруохтааҕар ол-бу буоларбыт ким өлөөрү гыммытыгар дүрбүттэрэн эрэр буоллубут муода хаалдьыт тоҕо ойууннаталларын бэйэҥ истээр ээ табахтардар отчут истибэтэх да киһи сэрэйээ ини доҕоор Баһылай ойуун киирэллэр оҕонньор киирэн иһэн дьэ ол курдук эрэйгэ олоробут ону кырдьаҕас бэйэҥ сыаналаа ойуун буолаахтаамына эрэй даҕаны киһиэхэ араас буолар эн тылгын быһа гыныам дуо кыһанан көрүөм буоллаҕа дии хаалдьыт дүҥүрү охсор ок этигэн күтүрэбит ойуун бэркэ охсор киһи эбиккин хата кутуруксут гыныыһыкпын Ити сэби үчүгэйдик куурт эрэ, табах уурунар. Хаалдьыт уот аҕала охсор, онтон даҕаны аккаастаммат ыччаппын, Баһылай. Аһылыгы аһаан баран саҥаран көрүөҥ дуу, ойуун. Бастаан аал уокка ас быраҕан дьалбынан көрүүм, хайдах туох буолуугун билэн баран олохтоон кыыран көрүллүө. Дьиэлээхтэр болбуот этэрбэстэ аҕалыҥ эрэ, атаҕын сыгынньахтанар. Баһылай кырдьык оннук ыл эмээхсин, мин болбуоппун аҕал, ити кэннэ олбохто уур. Алааппыйа этэрбэс тэллэх чуулаантан таһаарар, хаалдьыт этэрбэһи ойууҥҥа биэрэр, тэллэҕэ тэллэҕи уот иннигэр тэлгиир. Ойуун этэрбэһи кэтэн тэллэх үрдүгэр сиргэ олорор. Ойуун «Ыл эрэ, доҕоор, ити таҥаспын кэтэт». Уйбаан сытар, хаалдьыт ойуун таҥаһын аҕалан кэтэрдэр, тимэхтиир, ойуун олорор. Ойуун «Ыл эрэ, табахта ууран аҕал». Хаалдьыт табах уматан биэрэр дүҥүрүн куурдар. Ойуун «Таһырдьа тахсыах киһи баар буолларгыт тахсан киириҥ эрэ». Хаалдьыт тахсыахха айылаах киһи суох быһыылаах. Ойуун «Чэ, оччоҕо ити ааны хатааҥ». Хаалдьыт хатыыр. Ойуун «Кырдьаҕаас, мин бастаан дьиэ иччитин алҕаан, бэйэм аймахтарбын ыҥыран, ханна туох бэлэҕинэн туһаҕынан кыырары билэн баран кыайтарыах, тылбын ылларыах буоллахпына эрэйдэнэр үгэстээхпин. Атыттар курдук олоро түһээт кутурбутунан барары сөбүлээбэт суолум. Баһылай чэ ол биһиэхэ ордук астык буоллаҕа дии бии этэргэ дылы чэ ойуун чэ оччоҕо уокка сиэллэ быраҕыҥ эрэ хаалдьыт уокка сиэл быраҕар ойуун хамсатын биэрэр ыл аҕал эрэ аппын дүҥүрүн былаайаҕын ылар үстэ хатан баҕайытык үһүүрэр үстэ суордуур үстэ кэхтэн дьааһыйар үстэ дүҥүрүн охсор былаайаҕынан чарапчыланан көрөр ол кэннэ дүҥүрүн охсо-охсо дириҥник куһаҕаннык кутурар быыс түспүтүн кэннэ дүҥүр тыаһыыр ойуун кутурар Төрдүс төгүлэ күһүн дьиэ таһа тыа ыйдаҥа түүн бастаан ким да суох оонньуур сир ортотугар тиит төрдүгэр дүлүҥ сытар отчут оонньуур сир улаҕаттан аргыый хааман кэлэр отчут дьааһыйар хаадьыта абааһы утуйан биэримнэ олус хойутаатым ээ ол-бу диэки көрүөлүүр Даайыс кэлэ илик эбит дуу дүлүҥ үрдүгэр олорор бэйи манна олорон күүтэн көрүөххэ дьааһыйар Маайа барахсан Даайыһы көрсүөм этэ диэн бачча дойдуга аттана кэлэн да испитэ баар. Мин буолларбын улахан үүрдүн диэм этэ. Даайыс эрэ Лэкиэс, акаары да сордоох оҕонньор ээ, аныаха дылы Даайа оҕоломмутун билэ илик быһыылаах, биллэр туох эрэ диир этэ. Мин тойонум аа дьэ, сатал дьон, куһаҕан, сидьиҥ санааны таҥара дуу абааһы дуу биэрбит дьоно. Ити Маайаны туох да буруйа суох барахсаны буруйдаах курдук оҥорон арааран эрэллэр. Баһылай оҕонньор дьон истиитигэр айыыта суох чыычаах оҕотун курдук көтөн хаалла, тугу оҥорбуттарын барытын дьоҥҥо тоҕо тэбээн биэрэр буоллар хайдах буолуо эбитэ буолла. Кыһыйа-кыһыйа Даайаны аһынарбыттан тохтоон сылдьабын ээ. Аны Даайа суох буолтун кэннэ кинилэргэ олорор да биллибэт. Ол эрээри хаһан эрэ кутургуйа аһын курдук дэлби ыстаныа ээ, көрөр. Тоҕо кэлбэтэ, тохтуур. Ээ, дьэ иһэр. Даайыс аргыый хааман кэлэр, отчут утары баран кууһаары гынар. Даайыс антах анньар. Бэйи, отчут, тыытыма. Аны бэргэһэлээх сокуоннай эрдээхпин, урукку майгыгын умун, хата эн кээтиҥ төһө өр буолла? Отчут турар. Чэ, буоллаҕа. Мөккүөр суох. Кэлтим чочумча буолла. Даайыс, хата оҕобун кэпсиэ, төһө улаатта, хайдах иитэллэр, миигин кэлиэ диэн сэрэппитиҥ да? Отчут оҕо үчүгэй, киэһэ баран этэн кээлтим. Ол эрээри манна тохтуу түһүөх, мин кыратык кэпсии түһүөхтээхпин, хата манна олоруох. Дүлүҥҥэ олорор Даайыс өр буолан хаалаайабытча кэпсии да түс, аны дьоммут уһуктаннар айдаан буолаарай, олорор отчут. Бачча түүн тугу көрдөөн уһугуннахтарай, мин бэҕэһээ киэһэ биир ыалга сырыттым онно, ол ыалга Маайа кэлэн олорор. Даайыс, Маайа даа, эмиэ тоҕо кэллэҕэй? Отчут, эн манна кэлбит сураххын истэн эйигин көрсө кэлбит үһү. Мин манна баарбын ким да истибэтэ буоллар үчүгэй буолуо этэ диир. Хайдах эмэ гынан Даайыһы кытта көрүһүннэр диэбитэ. Онуоха бу түүн манна кэлээр диэбитим. Ону сөбүлээн доҕор уолунаан бу тыаҕа күүтүөх буолтара. Даайыс, эрэйдээҕи ньии, кэм санаата хаалбат ээ. Мин да кинини көрүөхпүн бэркэ баҕарар этим. Хайдах эрэ муҥнанан сылдьаахтыыр буолла. Чэ, инньэ гынан хайдах көрсөбүт? Отчут, эн манна олоро түс, мин баран ыҥыра охсон кэлиим. Даайыс, оттон оҕобутугар хаһан барабыт? Отчут, Маайаны кытта көрсөн баран барыахпыт, ыксаама. Инньэ диэн бачча дойдуттан кэлбит киһини кытта көрсүмээри гынаҕын дуо? Санаарҕаама, оҕо ханна да куотуо суоҕа. Даайыс, чэ буоллун даҕаны, чугас буоллар бар, ыҥыр. Отчут чугас турар, манна тыаҕа булуохтара барар. Даайыс олорор, сордоох кэм санаата арахпат, хоргуппат буоллаҕа. Эрэ кинини ылыа суох киһи ээ. Дьоно тамаҕар силлээбиттэр быһыылаах тохтуур. Оҕом эрэйдээх хайдах эрэ тэһэ көрөн сылдьаахтыыр. Төрүөбүт ийэм бу диэн билиэ дуо? Эй, хайаан биллэҕэй, оҕолоох диэн сүрдээх да буолар эбит. Оҕобун санаатарбын эрэ уум кэлбэт буолан хаалар. Эрим буолуксут сэрэйэр дуу, хайа үөдэн дуу манна кэлэрбитин букатын сөбүлээбэт этэ. Сотору аҕай эмиэ Маайа кэбин кэтэр дьоллоох буолуом ээ, тохтуур. Киһи буоларга анампатах анаппатах сордоохторбут, олохторо алдьаммыттар диэн биһиги буоллахпыт тохтуур. Ханнык дьоллоохторго үчүгэй олоҕу таҥара аһан биэрэрэ буолла. Маайа аргыый кэлэр, Даайыс турар утары барар. Дорообо, Маайа, уураһаллар. Аата көрсүөхпүт да баар эбит, кэл, манна олоруох олороллор. Дьоммуттан уоран оҕобор бараары туран эн кэлбиккин истэн күүттүм. Дьэ, кэпсиэ, хайдах туох сылдьаҕын ханна бааргыный? Маайа аллара көрөн олорон, күн эрэ сырдыгын батыһан сылдьабын. Билигин убайбар олоробун, онно да сынньалаҥ олох суох. Хата эн кэпсиэ, бу эйигин көрөөрү кээлтим ээ, хата бэрт тоҕоостоох кэмҥэ түбэстим. Даайыс, мин да аҕай-аҕайдык олоробун, эрдээх аатыран сылдьабын, эн кими кытта кэллиҥ? Маайа, убайым аах уолларын кытта, ол эн эриҥ эмиэ атаҕастыыр да? Даайыс, атаҕастыах да быһыылаах, эмиэ сүрдээх күнүүһүт баҕайы, кыаҕар киллэрбит киһитигэр абааһы майгылаах киһи. Маайа, оҕолооххун истибитэ дуу? Даайыс истэ илик быһыылаах, ол гынан баран аҕыйах хонуктан бэттэх туой таайтарар саҥарар буолла. Чахчытын иһиттэҕинэ алдьархайы оҥороро буолуо ээ. Билигин тугу да бас биллэрбэт, барыны барытын кэмнээн биэрэр. Маайа, миигин аҕан аах убайыҥ тугу дииллэр төһө саҥараллар? Даайыс, саҥараллара кэмнээх буолуо дуо, ол эрээри эриҥ билигин да санаата тэйэ илик быһыылаах. Эйигин эрэ кэпсэтэллэр уҥуоҕа уу испит сылгы курдук буолар, хааны-сиини уларыйара сүрдээх. Маайа, ол тугум муодатай, аны кэлэн кинини кытта бииргэ олорорум баһа биллибэт да, эрэйдээҕи аһына саныыбын, кини хотон да буруйа суох. Буруйа абата аҕатын, ийэтин тылыттан тахсыбата баар. Ол эрээри туспа олордорбут баҕар хайдах эмэ олоруохпут этэ. Даайыс, аны кэлэн холбоспот дьон буолуоххут ээ, бостуой санааҕын эрэйдээмэ, арахсар суругу оҥорторон суукка атаарбыт этилэр. Хата эйиэхэ арахсарын ордук буолбат дуо? Чэ тугу да эппэт эппит эппэтэх иһин эһигини хоп сиэтэ. Маайа, төһө да хобулаабыттарын иһин ырааспын сүтэрэ иликпин, сүтэриэм да дии санаабаппын. Бии эн этэргэ дылы биир санааны ылынан сылдьабын. Ол-бу буола сырыттахпына бостуой дьон Баһылай оҕонньор этэрэ кырдьык эбит, кинитэ киһиэхэ иирэн сылдьар диэхтэрэ. Ол курдук этитиэм кэриэтэ бу курдук да сылдьыбытым ордук. Ити уолу доҕор оҥостон сылдьарбын оҕонньордоох иһиттэхтэринэ сүгүн хааллараллара суох. Онто да суох мин куһаҕан чэпчэки аатым үс дойдуга тарҕанна, киһи сирэйин-хараҕын таба көрбөт гына оҥордулар. Абаламмытым, ытаабытым иһин туох истиэй. Хараһыйтарарым эрэ хараҕым уута көмүскэнэрим эрэ көмүскэм уута ытамньыйар. Убайым да аах сүгүн олордоллоруттан аастылар. Туох да өллөйө, аһыныыта суох аҥардастыы атаҕастанарга анаппыт эбиппин. Балык да хараҕын саҕа курдук ыйдаҥа мин туспар көстүмээр гынна. Тумаҥҥа муммут курдук ханна да барар-кэлэр сир суох буолла. Даайыс ытамньыйар. Инньэ диэн хайдах гынаахтыахпытый, таҥара оҥоруута буоллаҕа дии. Сүрэҕиҥ эрэ ыраас буоллун, мин сордоох эмиэ эн кэпкин кэтэрим чугаһаан сылдьар. Ол эрээри хайдах да буолтум иһин хааммын хамсатыам суоҕа, мин кырдьык мэнигим, акаарым иннигэр эрэйдэниэм буоллаҕа, оттон эн аҥардас хоп иннигэр муҥу көрөрүҥ баар куһаҕана, ыарахана. Уйбаан кэлэн тиит күлүгэр саһан туран иһиллиир. Маайа, тойон таҥара иккиэммитин үчүгэй олоххо анаабатах эбит буоллаҕа. Мин да өсөһөн кытаанах санааны ылынан сылдьабын. Төһө даҕаны хобулааталлар, төһө даҕаны аатым алдьаннар, ончу кыһаныам суоҕа. Эн тускун хайдах да буолтун иһин кимиэхэ да кэпсиэм суоҕа. Аны өстөнөн кэпсээн гынан алдьархайы таһаарыа дии диэн санааргыы куттана сылдьыа диэн ону эйиэхэ сэрэтэ санаабын биллэрэ кээлтим. Миигиттэн букатын кыбыстыма, Даайыс. Онтон санаарҕаабаппын, эйигин эрэнэбин. Олус өр буолаары гынныбыт ээ. Уолум ханна баран хаалла? Туохха наада буолларгын буоларгын эт, мин уора-көстө көмөлөһүөм этэ. Маайа, билигин олус туох да кыһалҕа суох. Ол убайым аах батан таһаардахтарына хайдах-хайдах буолан иһэбин, ханна-ханна тиийэбин, түгэнэбин, атын күннээх-ыйдаах сири булларбын ордук буолуо этэ. Отчут кэлэр. Отчут, хайа кэпсэттэххит тоҕо өрөй, хойутаары гынныбыт, аны дьоммут уһуктуохтара, бара охсон кэлиэх. Маайа, били мин доҕор киһим итиннэ баар дуо? Отчут, тыаҕа эйигин күүтэн сытар, кэпсэтэн бүттэр, барыахпыт этэ диир. Даайыс, Кырдьык өр буоллубут, бара охсон кэлиэххэ тураллар. Маайа, инньэ гынан бу түүн дьиэҕэр барар буоллааҥ дии, аны хаһан эрэ көрсөбүт, хайдах-хайдах эрэ буолан иһэбит, Маайа отчукка. Билигин барыахпыт, сотору табыллан көрсөрбүт баһа биллибэт, икки ардыбыт да ырааҕа бэрт, саатар эн киһи быһыылаахтык сырыттаргын үчүгэй этэ, аны миигиттэн үчүгэй тахсарын билбэтим, арай ол курдук таҥара аһан биэрээни Даайыс, мин да ол дьоллоохтук олорорум баһа биллибэт, ол эрээри тулуһуом, чэ, бырастыылаһыах. Маайа, чэ, өтөр көрсөрбүт суох, уураһан бырастыылаһаллар. Даайыс, отчут бараллар, Маайа. Оокси, бу манна 18-таах сааспар оҕо төрөтө, олох олоро, кийиит буолан сүктэн кэлбит сирим этэ. Оччоҕо саас, от-мас саҥардыы көҕөрөн эрэрэ. Оччоҕо бары-барыта сэргэх, үчүгэй дэтэ. Онно бу курдук эрэйгэ-буруйга сылдьыам диэбэт этим. Оччоҕо олох эрэйин, олох кыһалҕатын билэ илик буолан, олох барыта оччотооҕу сааскы күн курдук буолуо дии саныырым. Билигин санаатахха оҕо саас диэн бу дойду олоҕор үчүгэй, минньигэс да суол кэлэн ааһар буолар эбит. Ону оҕо сылдьан маннык үчүгэйгэ сылдьабын диэбэт этим. Хата иннибэр маннааҕар ордук үчүгэй кэлиэ диирим. Киһилии эргэ түбэспитим буоллар син үчүгэй буолуо этэ. Турар, билигин хаһаахха хаайтарбыт киһиттэн тугум да атына суох бараары гынар. Бэйи барыым. Уйбаан Маайа иннигэр эмискэ хорос гынар. Уйбаан, манна тоҕо тугу гына кэллиҥ? Маайа соһуйан саҥата суох турар. Уйбаан, тоҕо кэллиҥ диибин дии, миигин күлүөлэк оҥосто кэллиҥ дуо? Саҥа булбут эргин өҥнөн, ону көөчүктээн миигин кыһыта абалыы кэллиҥ дуо? Саҥар диэбин дии, Маайа. Бэйэм. Даайаны көрсө кээлтим. Өҥнөргө кими да кытта булсуһа иликпин. Аныаха дылы ол-бу куһаҕан санаан хаалбат ээ. Уйбаан, Даайанан сылтаан ону-маны билээ, хобулата кэлэн тураҕын. Мин сэрэйбэт үһүбүн дуо? Мин олохпун алдьаппытыҥ итэҕэс буолан өссө тобоҕолуу кэллэҕиҥ дии. Убайыҥ хамначчыт уолун кытта олороргун мин истибэт үһүбүн дуо? Маайа, Уйбаан, Эн миигин бастаан ыллаххына таптыыр этиҥ буолбат дуо? Мин даҕаны эйигин таптыырым. Ол гынан баран хобул сымыйаны дьон өһөөн этэрин тоҕо ити курдук кытаанахтык итэҕэйэҕин, эрэнэҕин? Мин туох да буруйум суох, ырааспын диэн сиринэн-халлаанынан эргитэн андаҕайан биэриим. Эрэн, кими да кытта булса иликпин. Эһиги санааҕыт хоту баран булсуһум да суоҕа, Уйбаан. Оннук ыраас чыычаах оҕото буолан баран, мин ыҥырбыппар тоҕо кэлбэтэҥий? Албыныҥ итинэн да тахсар, Маайа. Тойонум, хотонум ааҕа кытта бииргэ олоруом суоҕа диэн андаҕайан тахсыбытым. Билигин да кинилэри кытта бииргэ олорор санаам суох. Аҕаҥ аахха аахтан арахсарыҥ буоллар, билигин да кэлэн олоруом этэ. Урут да этэрим, билигин да этэбин. Эйигиттэн хоргуппаппын, хоргутарым диэн дьонуҥ тылын итэҕэйиэҥ суох этэ. Хаһан эмэ кырдьыгын сымыйатын билиэҥ. Уйбаан саҥата суох олорор. Сымыйаны, хобу, хараххынан көрбөтөх суолгун итэҕэйиэҥ суох этэ. Арай тойон таҥара мин сүрэҕим ырааһын билэрэ буолуо. Аны икки атахтаах миигин бу сымыйаттан хоптон хостоон ыраастаан киһи оҥоруой ытамньыйар туох диэн хайдах диэн эн санааҕын табарбын тылбын кырдьыктанарбын кырдьыктанарар кырдьыктаннарарбын билбэтим. Мин сордоох сааһым тухары сордонон сылдьыам буоллаҕа. Эһиги дьоллоохтор миигин батыаххыт дуо? Барарга баҕана үүтүн, кэлэргэ кэлии үүтүн булбатах арай мин баарбын ытыыр. Уйбаан тугу эрэ саныыр курдук олорор. Маайа доҕоро киһи көстө-көстүмүнэ туран ыҥырар. Маайыы, бүппүт буоллаххына кэл, барыах. Маайа, сөп бардым. Дьон тыла, хоп баар эбит. Бу аан дойдуга киһини абырыыр даҕаны, алдьатар даҕаны. Буор анныгар кииртим кэннэ ырааһым тахсар дуу, суох дуу. Төрүөн үөскүөн иһэн түҥнэри кыраммыт диэммин буоллаҕым. Бырастыы миигиттэн хоргутума. Манна кэлбитим да үчүгэй эбит. Эн санааҕын биллэҕим. Бостуой майаачы буола сылдьыам этэ. Аны биир санаа, биир тыл. Турар. Аны эн миигин кэргэннээхпин диэмэ, мин даҕаны киһилээхпин диэн санаабын албынныам суоҕа. Бырастыы, биир санаа, биир тыл. Хоп үчүгэйин куһаҕанын хаһан эмэ билиэҥ, түргэнник барар. Уйбаан саҥата суох олорбохтоон баран, букатын араҕыстахпыт. Хайдах хайдаҕай? Букатын араҕыстааҕа диэтэххэ куһаҕан да буолсу. Бастаан таптыырыҥ диир ээ, бадааҕа кырдьык таптыыр этим. Таптыыр да буоламмын өйбүттэн санаабыттан тахсыбат буоллаҕа. Тохтуур, киһилээх сылдьар. Киһитэ миигин кытта кэпсэтээри гынна диэн күнүүлээн ыҥыран ылла. Маайа таптыыр киһитин кытта баран үчүгэйдик олоруо буолла. Оттон мин биир тыл аны кэлбэт. Миэхэ ойоҕун батарымына сынньан таһаарбыт киһиэхэ ханнык аанньа дьахтар кэлэр үһү. Кини хааһахха хаайтарбыт курдукпун диир да, хата мин ыксары хаайтардым ээ бадаҕа тохтуур. Хайы-үйэҕэ таптыырын булунан баран тумсун дулҕаҕа сотто сылдьар ээ бадаҕа. Миигин өссө да албынныыр буоллаҕа улаханнык. Суох, маннык олох маннык быһыы сатаммат, бу курдук буолары төрүт сатаммат. Киһитэ миигин кытта санаабын толору кэпсэтиннэрбэккэ ыҥыран ылар буоллаҕа. Ити аата мин бас билэбин диир буоллаҕа. Тугун абата бэрдэй, хата мин хайабыт да бас билбэт гына оҥорон баран буруйугар биирдэ дьиэмэ тугун абата сүрдээҕэй турар. Биир санаа, биир тыл. Хааһылаан баран хайаҕа харыстаммыт куолу. Тугун кыһыытай кэл барыах диир буоллаҕа. Ону-маны көрөр тиит төрдүгэр сүгэ сытарын ылар. Сибилигин ситэ баттаан ылан хата хайабыт да бас билбэт гына оҥоруом ээ. Биир тыл, биир санаа. Түргэнник барар өр соҕус ким да суох ыйдаҥа. Баһылай саҥата. Даайыс! Даайыс! Лэкиэс саҥата. Күүтэ сатаан кэбистим. Алааппыйа саҥата. Хотуой, ханна бааргыный, кэл! Алааппыйа кэлэр. Хотуой, ханна түһэн хааллыҥ, бу алдьархайы, бу сааты суутааны ол күтүр, көрдүүр. Баһылай Лэкиэстиин кэлэллэр. Ыалга бардаҕа дуу? Лэкиэс, бачча түүн туох ыалыгар барыай, тахсыбыта да өр буолла. Хаалдьыт кэлэн иһэн, доҕоттоор, тоҕо айманныгыт? Алааппыйа, Даайыспытын үтэрдибит. Эн биллиҥ дуо? Хаалдьыт, суох билбэтим, дьэ дьиибэ. Бии отчут уол эмиэ тахсыбыта өр буолла, мин уум быыһынан туран тахсан эрэрин истэн хаалтым. Алааппыйа, оччо истэ-истэҕин ханна бардыҥ диэн ыйыппатаҥый? Лэкиэс, ол туох быһыытай-майгытай? Баһылай оҕонньоор итини быһаар. Хайа быһыыттан иккиэн түүн ортото суох буоллулар? Баһылай мух-мах, ким-ким билэр хайдах тототоҕо Алааппыйа, Уолун доҕор гынан абаҕатын уҥуоҕар баарта буолуо, урут мэлдьи баран сылдьар буолара уонна ханна бардаҕа диэн айманнаххытый? Хата мин бара охсон кэлиим, барар. Баһылай ээх, ээх, эһэтин эй, убайын эй, абаҕатын уҥуоҕар барыах буолта, мантан чугас бар хаалдьыт онно баран кэл, абаҕатын, абаҕатын уҥуоҕар, Лэкиэс күнүс тоҕо барбатаҕай, хайдах эрэ дьиибэ ээ. Хаалдьыт баран иһэн уоһун кытта атын да абаҕатын уҥуоҕар барда ини, чэ бэйи баран да көрүөххэ барар. Уйбаан уолуга нэлэккэй хараҕа сирэйэ уларыйбыт кэлэн улаханнык утуйбакка манна тоҕо тураҕыт кими кэтиигит өрө тыынар. Баалай нохоо туох буолан кэллиҥ иирбиккин дуу Уйбаан аҕатыгар ынан кэлэр. Иирдиҥ дуу даа Иирдим. Уол оҕо буолан эн баҕарар баҕаҕын ситэрэн үтүө сырыыны сылдьан кэллим. Эйигин арахсыы туһунан кумааҕы дьыала ороскуотуттан быыһаатым. Ким да бас билбэккин оҥордум. Биир тыл, биир санаа. Баһылай, тугуй бу? Хайдаҕый? Нохоо, оонньоонуҥ дуу, кырдьыгыҥ дуу? Даайыс отчуттуун кэлэн көстө-көстүмүнэ тураллар, Хаадьыт Баһылай аттыгар турар бары ах бараллар Уйбаан күүскэ «Туох буоллуҥ диэбитин курдук буоллум. Эһиги мэһэйдээбит, хараххытын аалбыт ойуун да баҕата кыайан сиэбэтэх киһигитин Маайаны суох гынным. Бу аан дойду дьэбэрэ олоҕуттан араардым. Ону бары истиҥ, Миигин тутуҥ, буруйдааҥ, түгэҕэ биллибэт дириҥ алдьархайга түбэстим, хаһыытыыр. Маайа доҕоро киһи, икки киһи кэлэллэр. Маайа доҕоро киһи, бу турар, тутуҥ. Уйбаан көрөр. Мин, сиэхсит, бу турабын. Бэйэлээх бэйэм ойохпун бэйэм дьууктаатым. Аны хайабыт да бас билбэт. Билиэ суоҕа. Синэ биир. Биир тыл, биир санаа. Лэкиэс чинэригэр сылдьыбычча сылдьан туо ааттаах алдьархайыгар түбэстэмий Даайыһы көрөн баран бай мин ойоҕум эмиэ киһилээх эбит дуу бу суорбун көрүҥ эрэ Алааппыйа саҥата суох киирэн турар отчут дьон иннигэр киирэн бу баар дьон барыгыт истиҥ Буолуо диэбит буолла, кэлиэ диэбит кэллэ. Ити алдьархай, өлүү төрдүттэн билэр суолум. Кыыстаах уолларын олохторун иҥнэри үктээбиттэр бу оҕонньордоох эмээхсин. Кинилэргэ илии-атах буолбут ити хаалдьыт турар. Дьиҥ иһэ Уйбаан буруйа чараас буолуо, дириҥ буруйдаахтар көстүөхтэрэ. Ойоҕун ол-бу киһини булуста диэн сымыйа тылы ыытаннар, ити акаары уолларын кырдьыктаннарбыттара. Кыыстара буоллаҕына кыыһынан сылдьан оҕоломмутун кэннэ ити Лэкиэс оҕонньор албыннаан киниэхэ ойох биэртэрэ. Кинииппит араас куһаҕаммытын кэпсээн гынан ааппытын алдьатыа диэн ойуунунан сиэтээри кыырдара сатаабыттара да ол ойуун кыайбатаҕа. Ити да кэннэ элбэх ону этэр сиргэ этэр сиргэ этиэм. Суукка мин да баар буолуом. Ону бу баар дьон барыгыт истиҥ. Баһылай «Отчут!» аргый уон иһигэр Барыта кырдьык, хоп-хоп, Алааппыйа тамньа-тыамньа хаалдьыкка эн абааһыга дылы сөрүөстэҥҥин хобу-сиби таскайдааччы эн аҕай буолаҥҥын бу айылаах оҥордуҥ улаханнык сатана уола, сатана уола. Маайа доҕоро киһи, итини иһиттигит, киһигитин тутуҥ. Хаалдьыт, бу туох алдьархайай, Маайа барахсан! Маҥнайгы киһи ити киһи кэлэн киһи киһини өлөрдө диэбитигэр тахсыбытын Маайа хайы-үйэҕэ хаан ортотугар сытар эбит. Иккис киһи онон бэйэҥ да билинэриҥ быһыытынан илиигин-атаххын хамнатыма, биһиги тутабыт. Ыл доҕор, тутуох. Иккиэн Уйбааны туталлар, Уйбаан хамнаабат. Уйбаан: «Ээ, итинник эбит дуу, сөп биллим. Хаалдьыт хара түөкүн, кимнээх буолан ситиһиэм баарай? Чэ, тутуҥ!» Даайыс ытыыта улаханнык «Отчут эппитэ барыта кырдьык, Маайа барахсан туох да буруйа суох, олох дьэбэрэтигэр тэпсилиннэ, бары да тэпсиллэн иһиэхпит, хоп өрөгөйө үрдээтэ» Уйбаан күүскэ улаханнык Хоп! Аат былдьаһыыта, барыс баҕата, барыгыт истиҥ, мин түгэҕэ биллибэт алдьархайга түстүм, биир тыл, биир санаа, быыс.